Production, producer Col Garaŋ Awan. Ye gut apɛi bï mïth piŋ, Agɛ̈i Jöŋ Mayen. Yup, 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 yup. Saap. I wish you happy birthday, kul dhiëth yïn, kul bï yïn piny nɔm. Raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u, mamadu ku mamadu, ku ka ye wai ku mɛth ku amit piɔ̈ɔ̈th, ca run dɛ̈t wɛ̈ɛ̈t ë, wow, let's celebrate. I wish you happy birthday, kul dhiëth yïn, kul bï yïn piny nɔm. Raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u. Ye gɔl ke, ayeke gɔl në wɛ̈t Nhialic. Wɛ̈t Jacob. Ka bën, aye gɔl wɛ̈t Nhialic. So, pursa thiinë, aba yen aguur. Nhialic pïïr. Thank you. Nhialic pïïr nɔm. Nhialic Bänyda, yen kum ke we lɛɛc, yïn tɔ̈ ke wo, ke caath ëbën an, kan bï wok thïn wo pɔ̈l ku bɛ̈n ya mat kënë yic. Cɔl ye lɔ̈ŋ Nhialic, jɔl aa ke buk ke looi tënë ëbën, cɔl ka buk ke gɔl yïn, jɔŋ wok riɛl, jɔŋ dït wun ajik. Ku kë yeku looi ëbën Nhialic, ku looi ëbën piɔ̈ɔ̈th. Yak bï ɛn ku cɔl alec, bï nu ye dɔ̈ɔ̈r ku thiɛɛi. Yen wal ku dhiël në Yecu Kërtho. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An, raan ë cɔl Bul, Bul Akɔl Akeny, Bul an, mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke Baar. Wën, kë kääc ɛn tënë, ë panɛɛda, ɛn ë näk ënë. So, ke mɛnh nya, ë kɔ̈ɔ̈c ɣän kerou, ya paanden, ya panɛɛden. So, ku luɔi, ayïn ɛn man thiin ya tɔ̈ luaak ëtënë, acïn lon yen ŋiɛc. Yïn ŋɛk ku la yï kuöc cɔɔl, ke raan jam ënë ke guëër, ku raan cath ënë ke kɔ̈th. Kënë abï tɔ̈ ya. Dɛ̈ŋ de rou, ade raan bï wo luui atɔ̈ kueer ye bï bɛ̈n, Ajaŋ Bongo. So mɛnë lon aba yök luɔi wasulu, na cï Bongo bɛ̈n baden, abäk bɛ̈n ŋot ke tiëŋkï tënë. Kën abï yen ya. Ɣɛn, acïn de mec bä lɔ thïn. Raan bä cɔɔl, en nɛm, Michael Diŋ, Diŋ Apiŋ Diŋ, Diŋ Gutum. Ee yen abï wo bɛ̈n lɛ̈k kï cɔk wo nyuc tënë, ye kööl cï kööl ku thaar cï thaar. Ku uncle yïn bï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan bɛ̈n tëde acï rin ke lueel wën, ku ka lë bä ke nyɔk bɛ̈n ayic. Okay. Yen cɔl Michael Diŋ Apiŋ Diŋ. Yen mɔny Barëk. Aruɛc, akok, ku ke wën kääc, acie wël en, ku kuatic. Yen aa piɛc bɛ̈n, ayen aa kuc bɛ̈n, aman abï raan jɔ tïŋ ë puur ënɔɔn rɔt ke cï bɛ̈n ku tïc tënë, cïn raan ŋic en. Yen aa cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë ya piɔ̈u miɛt an, thöny da wun aca mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An, wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït ë kamäälke. Aya lueel aye kë loi yök. Wään ade kë nuaar raan kuaande. Na wään ka cï bɛ puɔ̈n, acï raan bɛ ya puɔ̈n, ake cöl aruɛc kɔc, aka bä lɔ piny. Ku lɔ raan ka paande lëk ë puɔ̈n. Kënë acä piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n cï we bɛ̈n, na yen ëbɛ̈n ë we bï guiir, ke yen acä nhiaar arëët rin ke Bɛ̈nydït. Kë guiir tëde, ee nyan thiin de aruɛc, aruɛc ë Bol Jiëër. Ë kööl ë yom Thibit, yen ke kööl ë dhiëëth ye ɣɔn, yen kï kënë, ke ka, ke thiinë, yen man aruɛc aye cɔl Kuer ë Gäräŋ. Yen ë këthiinë aye cɔl Kuer, aye cɔl Kuer, Kuer aruɛc, aruɛc ë Bol Jiëër. Ënga, akënë, ënga ka bä bɛ̈n thiäŋ. piäl week ku yen ka cöl week rin ke Bɛ̈nydït. Palɛ̈ɛ̈në, ee Gäräŋ de, ee kë tɔ̈, ee pon de Gäräŋ de Aguer. Yïn ke Palɛ̈ɛ̈në, yïn ke piɔ̈u de yäk wek. Akënë atɔ̈ aya. Aya lueel Palɛ̈ɛ̈në, aruɛc, ee paan alɛɛr, paan de Kuɔl. Yen kï kënë. Ë ka, man tɔ̈ kï kë tɔ̈u tënë wën, a tïŋ tënë wën, të cie jɔ nyuc ŋa ja kuëë. Kënë, yen ka ka ba nyuɔ̈th week, ruɛc ruɛɛc, ka ruɛc, yen aa cï ke gɔ̈ɔ̈r tënë, Palɛ̈ɛ̈në, puɔl cï, Awulian. Awulian Palɛ̈ɛ̈në puɔl cï, yen la cï gɔ̈ɔ̈r abï jam ënë, Palɛ̈ɛ̈në puɔl cï. Yen, Palɛ̈ɛ̈në Aguer, Anyaŋ, akënë atɔ̈ aya. Yen Aguer, yen acïn raan ë raan ŋic ëbën, Aguer de paan de Biöör. Kënë ba, kënë ka lɛ̈k wek bäk thïn, rin aa ye raan kuc ke, ke paan de Biöör. Raan cɔl Bol Gäräŋ de Aguer wok. Bol aŋiɛc, ë ka cï nyuɔ̈th ya raan dɛ̈t wek, wo ke wun mac wäär. Ë Bol, Bol Magak, anyiɛɛn, ë ka, kɔcken kï ë ka. Wo ŋic röt. Kënë yen ke ya cɔɔl arɛɛc bɛ̈n, aya lueel alë. Kë cï nyuc ɣööt tënë acie kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ëbën ë tui. Aya lueel awek, ayen rëër awek rëër kënë, wek tui, ke yen amïr apiɔ̈ɔ̈r arëët, aca mïr piɔ̈ɔ̈r arëët, rin ke Bɛ̈nydït. Aya lueel aläŋkë, läŋkë ku ya rëër wun ë thaa thok bën, ë dɛ̈kdan cï bën. Kënë aya lueel, wa bun amëlɔ̈ŋ ku läŋkë. Bäk ya lɔ̈ŋ, bï kɔc aa rëër ënë, bï kɔc guur pial. Ku tui, ë ka, yen jam ya cï bï ɣet ëmec. Cän akɔ̈l acï cuɔl, ku lɛn ë cɔl jam, ee kë ye tei. Aye ŋɛk lɔŋ thiinde lööm, ku bï ŋɛk lɔŋ thiinde bɛ lɔ lööm. Ku da jɔ lueel ku ye yïn bɛ jɔ thöl tök, ë ka, ke kɔc aa cul ke tëtök. Ku paan ë ke paan pei, acie paandan de tui, ë ka, amadɛn ka ya lueel ke kï cɔl aruɛc kɔc, ku ke bï jam thïn, ee yen, ee mɛnhde ŋa kɔɔr bï bɛ̈n thiäär kɔcken. Wut tui, ku kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ë ke kën kɔɔr bï lueel, ë ka. Yen aya lueel ayen kë loi ɣööt. Kɔn ŋɔ̈ɔ̈r aa lɔ jiëk jiëk. Acïn kë piɛth ë bɛ piŋ kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, we wut tui, we lë bäk lɔ̈ŋ kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Acïn kë piɛth ë piŋ, lïl ë bɛ lɔ ke dhïc. Yen ka ku ye kërac ë tut, ku ye kërac ë tut. Aya lueel aläŋkë, kë cä ruɛc ka cɔɔlë, lɛ̈ŋkë thïn kakë jam acie juëc. Kënë aya lueel aläŋkë, wut kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, acïn kë piɛth ë piŋ ke kë tul kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Kënë aya lueel aläŋkë rin ke Bɛ̈nydït. Aya lueel wok piŋ. Ka kënë bën, ke ke mɛ̈r wɔ nïm, ye kööl cï kööl, ku thaa cï thaar. Fa ke wo ŋör wo la tueŋ, acï jam, alueel Jiëëŋ acie bɛ̈n dɔc thok. So, kë tɔ̈u mɛn ke bï bɛ̈n, abä dhuɔ̈k kuur, bï wɛ̈t Nhialic bï kɔn lueel, acän wɛ̈t Nhialic ye bɛ̈n miɛt, lɔ lueel de dït. Ku kë kɔɔr buk aa thiëëc, wo wodhie wo kɔc bɛ̈n luɛɛk tën. Akënë aya lueel ke wɛ̈t Nhialic yen lɔ tueŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku bï Nhialic de pan nhial ku bï lec, ŋɛk cï rɔt nɛn, ku jɔl a bɛ̈n ku wo bɛ̈n. Na rëër ɣɛn bï dït ku wɔ yic, acïn abun ku ke duëër. Këriëëc ëbën atɔ̈ në yï ciëën. Amat microphone aba yïn en, wɛ̈t de Nhialic bï lueel, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈tdan ë Nhialic acï kuɛ̈ny bei në Mathayo. Mathayo cök dït 5, kɔc ciëën në cök 1 ku kääc në cök 5. Wën piɛth cï Mathayo cï thieei ke gɔ̈ɔ̈r, Mathayo cök dït 5, ku kɔc ciëën cök 1 ku kääc në cök 5. Wɛ̈t ë Nhialic ajam. Ye köölë, acï kɔc piööcë keek lɔ ë lɔŋ Yecu, ku thiëc keek, ë ye ŋa dït në cieŋ de paannhial yic? Go mɛnh thii cɔɔk, ku tëëu në keciɛl yiic, ku jiɛɛm, ye wɛ̈t aa yööŋ yiic. Yɛn aa cak röt bɛ̈ɛ̈r wel, ku bäk ya ciët ke mïth thiikë, ke we cïï kɔn nɔ̈k në cieŋ de paannhial yic. Ye raan ëbën, raan bï rɔt cɔk ye kuur, cï man de ye mɛnh thiin, ke yen ke dït de cieŋ de paannhial. Ku raan ye mɛnh thiin cït kënë loor në rin cä, ee ke ɣa loor aya, ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɛn ee wɛ̈t ë Nhialic. Thiëëc Nhialic pïïr. Abundan ë muk kanitha tɛ̈n, abun cï bɛ̈n kedhie, kɔc dït, märkua, jɔl aa riëc thii ku mïth, ku acä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɣɛn ë raan ë cɔl Moses Deŋ Kuɔl, Bishop Wau, Archbishop of Universal. Kë ba rɔm ke wek, cïmën thɛi, ye kë wën cï mama kueen, cɔl yï Jethu ë lueel ɣɔn adë yen, acïn raan lëu lɔ cieŋ Nhialic yic, cï rɔt looi ke cïn man thiin koor. Alueel ë kɔcken piɔ̈ɔ̈c ke ke cï bɛ̈n tënë ye, bɔ̈ ku thiëc ke, luel ke lɔ wook, ë raan cieŋ Nhialic ë ya raan ëdä, ya na en dït cieŋ Nhialic yic. Go lueel raan dït, ë meth en le cɔɔl bï tɛ̈ɛ̈u kamken, ku lueel na cï raan rɔt looi ke cït man thiin, ke yïn cie raan dït cieŋ Nhialic. So, kë ca wïc bï ya buk jam thïn ya köl, kë ye cɔɔl raan dït cieŋ Nhialic yic raan dït. Na këc ku gɔl athïn, wek aa liɛm ke ku wek nhïm guöt piny, ku mat lɔ̈ŋ Nhialic. Bänyda, yïn thiëëc. thiëëc, ku ba lɛ̈k awuku, ya yïn ë bɛ̈i ye ɣɛn. Ku gɔl ɣɛn raan ben lueel, ku jɔl aa kɔc bï piŋ kedhie, ku wo liep yïk päl ku ŋic apiŋ. Ye wo riɛl buk en aa lëu luɔi, buk cï raan nyuɔɔth ë buk rin wär kedhie rin Yecu Kërtho. Yen, cï man wën cän en lueel, taban, kuat tɔ̈ rëër kɔc thïn, cï man cï wo nhïïm kuöör ëtɛ̈n. There is always kë ye cɔl power struggle, and especially among Junubin. Na yök Junubin ke lɔŋ tɔ̈ rëër kek thïn, ku yök ke ke cï kɛɛk, ku lɔ yɔ̈ɔ̈k cök, ayök ke bäny tëër, whether ya akuma yic, wala kanitha yic, wala community yic, ka lɔ yök ë bäny tëër. Wherever yïn a thïn, Junubin, whether ye kɔc rɛ̈ɛ̈r Kenya tɛ̈n, wala ye kɔc tɔ̈ Junub, wala ye kɔc tɔ̈ ɣeer, dolat kɔ̈k yiic, ke yök tëër ke ye cɔl bäny. Ku yen, ka yic ba wo lɛ̈k, lɛ̈k acie këda wo pɛc. Ku den cï kek kɔc wä piööc Yecu keek, aa ke cï tëër bäny ya yic ëbɛ̈n kamken. Aka ke cï röt aa thiëëc, ku lueel ye ŋa dït cïn Nhialic yic. Ke yen, ke ye ke lok piny ku dïïr ake jam kamken. Na one day, ke yen acï Yecu, acï jal, cï jal bɛ ɣɛɛr tënë Yecu, ku jal thiëëc le ŋa yen dït mën cïn Nhialic yic. Go Yecu, go man thiin koor, ku jal cɔɔl. Ku bï ku jɔl tääu kamken, lueel raan yïn dït cïn Nhialic yic, ye raan röt kuɔɔr piny rap ë cït man thiin. Ku raan man thiin cït kën loor riɛnkiɛ̈, ke ke ɣɛn ë cï a loor. Ya wïc ku nyaai, ya köl ë kënë yic, a wël kaarou. Ë lɔn adë, dït cïn Nhialic yic, ee kë ye cɔl koor röt piny yen bɛ̈n bï thïn. Wala rɛc cï Yecu bɛ̈n a jam thïn ya lɔn adë yïn, yïn cï röt bï kuɔɔr piny path, yïn bï röt kuɔɔr piny, ku bä röt looi ke ya luaak tënë kɔc. Cï jam yïn raan dït kɔc ye cïn Nhialic yic, ë raan röt kuɔɔr piny, ku ke röt looi ya ke ya luaak kɔc bï ya yen bï kɔc luööi, yïn ë theet bï ya yen bï luööi. Ku ka cï nyuɔɔth by action kaarou, cï meth bɛ̈ɛ̈i bï tääu kɔc ciɛl yiic, ku yen cï nyuɔɔth ya, kë cïn kɔc looi. Rin läŋ dhaman cï yen kɔcken piööc ke cɔɔl, ku yöök kek bï nyuc piny, ku lɔɔk ke cök. Ku lööm alath, wala këdan de cɔl bithkir, ku wec ke cök. Lɔnë, raan ë ye looi wäthɛɛr, ë ya luaak, raan de cï luööi baai, ke ya luaak wën luui baai pan ë bɛ̈ny. Na le jɔɔl cï bɛ̈n, kɔc aake ye cath ke cök wäär tɔric, wär aake liu. Na cɔk wär ë thïn yak, ka cie wär mapul, ka wär wën wär nhïïm. Ku lek ɣet baai, karathi aake liu, kɔc aa juëc piny yak, kë cït këdan nɔn ë looi pan Jiëëŋ. Ke rin bï wek nyuc, wek ala cök tɔr, wek abï röt pot, mana wek akɔŋ ke lɔɔk cök. Aluaak en ye looi cï Yecu cï bɛ looi. Bï nyuɔɔth ɣɔn adë yïn raan wär kɔc nhïïm, yïn ya luɔŋ kɔc. Yen kë cï piɔ̈ɔ̈c, ɣɔn adë ke raan cït kënë, yen ya raan cït Nhialic. Kënë rou, ë wën adë, kë cɔl meth, ë ya humble. Wär meth ëbën, acït man ë yök acï rɔt looi kamak. Ku meth ë lɛ̈ŋ kë ye cɔl nhiëër, ku kɔc cïn atek thok. Manɔ cieŋ Nhialic, ë cieŋ nhiëër, ku ë cieŋ cïn atek thok. Aya yök la wɛ̈ɛ̈k juëc ku ke ya ket diɛt kanitha yic lɔn adë yen cieŋ Nhialic, ë cieŋ nhiëër, ku ë cieŋ mat, ku ë cieŋ cïn atek thok. Kë cï jam mat thïn, cï lueel na lor meth, të lor yïn man thiin koor riɛnkiɛ̈, ke ɣɛn ca lor. Ya kɔɔr ë wok kanitha yic tɛ̈n, wok aa lor kuër Aruan Bol, rin Yecu Kërtho. Ku ya believe na lor ku kuër, ke ye meth, ku cï Yecu lueel la, na lor man thiin cït kën riɛnkiɛ̈, ke ɣɛn ca lor. Ke luɔɔr cï wok kuër bɛ lor kanitha yic kën ya köl, ke ya lor ke bäny de Yecu kën cuk lor. Anɔn acuk kuër cuk lor, cuk bäny de Yecu cuk lor. Ke ke very important. Ku buk ŋic, eeŋö ye cieŋ Nhialic, ye na muhim, bï raan cie gam, bï ya raan bï rëër cieŋ Nhialic yic, bï rot aa kuɔɔr piny, bï ciët manh thiin. Meth obey, kë cï lɛ̈k en yen ye gam. Mïth tɔ̈ kɔc yiic tɛ̈n, ku yöökku kek mïthiin la ka ɣeer ka lɔ. Na luelku bäk, ka bɔ̈. Ku kuen tök, one of the principle of the kingdom of God, wala kë ye cɔl cieŋ Nhialic. Kë wïc Nhialic tënë wook ëbën, yen ë wïc buk ciët mïth wook kä. Ee wɛ̈t buk lɔ̈ŋde buk aa gam, të cïn ë lueel luɔi ë kën ka loiku. Ku cï Yecu cï nyuɔ̈th wok apɛi by example. Ku acïn bɛ̈n, kuat kë ye lueel ëbën, ku kë ye looi ëbën, aye lɛ̈k wok la kë ya lueel, ku kë ya looi ca ye tak nhiamdiɛ̈, aya kë cï Wäär tɔ̈ nhial lɛ̈k ɛn, yen ya looi, ku yen ya lueel. Na ben wok apiɔ̈ɔ̈c kë ye cɔl lɔ̈ŋ, ye lueel Wädan tɔ̈ nhial, riɛnku abï ke ya riëëu cɔl cieŋ cɔl abɔ̈, ye piändu ye cɔl looi piny cï man ee looi nhial. Again, ee kë ye cɔl to obey, kë cï Nhialic lueel. Ku kënë atɔ̈ ke meth, na lɛ̈k manhdu lɔ lɔɔr ke lɔ, na lɛ̈k manhdu bäär ke bɔ̈. Kënë rou, meth ca kaŋ lueel wën thɛɛr ë kaŋ, meth acie rɔt looi ye këdï. Finally, meth acïn atek thok. Cieŋ Nhialic acïn atek thok. Cieŋ Nhialic acïn mat, acïn nhiëër, ku ka cïn dɔ̈ɔ̈r. Ëmën looi wok yan ë raan cɔl Kuërë, wok acï puɔ̈u miɛt cï Nhialic acï yiëk wook, ku ka lor ku rin Bänyda Yecu Kërtho. Akööl run kɔ̈k bï bɛ̈n, wo kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ëbën ke wo ye kɔc dït, wo abï jäl. Ku kek mïthkuan thii lor ku keek, kek la yï Kuër, ku jɔl a mïth kɔ̈k liu tɛ̈n, kek abuk wɛ̈n wai. Ye piööc ke rinda, en buk nyääŋ keek, ye buk nhïïm tak, ëmën lor wo Kuër yak. Community ye cɔl Bor, awa Jonglei, wala Jiëëŋ Jonglei. Wek ala käŋ kadiäk, ku ka ca kaŋ lueel wäär, ka la lɔ̈ŋda dɛ̈t loiku kanitha, loiku baai Nairobi. Kë töŋ tueŋ ë kanitha, ca lɛ̈k kɔc lä, të leŋ yïn të yök yïn Bor, wala Jiëëŋ Jonglei ke rɛ̈ɛ̈r thïn, ke yïn dhil kanitha ka dhil yök thïn. Ku acïn të le bïn ke yök, acï ke nhïïm kuöör thïn, ku liu kanitha thïn. Yen kïn cak nyuɔɔth, raan wek acï kanitha cak kuth Nakuru tɛ̈n. Kanɛɛth kɔ̈k ye wek lɔ̈ŋ thïn, ke ka cie kanɛɛthkun cak kuth atɔ̈ aya. Ku acie Kenya tɛ̈n ë tök, tɔ̈ kuat tɛ̈n cï wek la thïn ëbën. Kënë nyaaikä, ke ye töŋ bä wɛ̈t mïth cït min kɔc cït ë kop. Na tɔ̈ Kuër, të tɛ̈ɛ̈u en ëtɛ̈ɛ̈n, ku kanitha thiɔ̈k, adhil aa yath kanitha yic bï la piɔ̈ɔ̈c, ku yen tɛ̈n mïth kɔ̈k aya. Kënë rou ë diëër, ye dan ë kɔc kɛɛc nhial. Ë diëër path, ku dɛn anhiaar aya woi pɛi. Ku nhiaar en ë diëër la yic athɛɛk. Nyaŋ ke bï puɔth ku bï rɔt bï bä lath ɣet nhiaar nɔm tɛ̈n. Ku jɔl diëër ke cï ye kuöl mat, aa rɛ̈ɛ̈r lɔŋ be koŋ duni, lɔŋ be koŋ lɔŋ ke lɔ theer tɛ̈n, ka ye tïŋ cït cök tök. Ye tïŋ ye jal looi. Rɛc de kɔc diëër ku kɔc luɔi de nɛ̈t ke aa liu. Diëër apiöc ë Kuër, bï ya diëër yen. Cak piŋ, ku jɔl a mïth kɔ̈k. Whether ye Kenya tɛ̈n, aca nhiaar wäär tïŋ ɛn ë gut kɔc rɛ̈ɛ̈r Australia, aca tïŋ de ke piööc mïth. Diëër, yïn raan cɔl Ajaŋ Deŋ Cieŋkɔ̈u, aca tïŋ acï mïth ka acï ke yath somewhere, medan yic cï ke piɔ̈ɔ̈c. Kënë nhiaar, bäk dhiɛl aa looi. Aya yök dhie ye looi ɣän cï Juba, ye looi yom ë laat. En na cï lɔ̈ŋ thok baden kɔc lɔ tɛ̈n tääŋ akɔ̈l, ku mïth ku kek piɔ̈ɔ̈c diëër jiɛɛm. Kënë diäk ë wïc, mostly kɔc ë Jonglei, ku kënë ayök arɔm ke kɔc lɔŋ Beiru, lɔŋ tui ya. Aye yök, ku adë rëër thïn, kɔc aa dhiɛl wïc. Wïc kënë, en ë jɔ yï riɛl apɛi, lanu na kuc raan looi, yïn lë bï yï dhoŋ kɔ̈k. Ee yen, adhil looi, because akënë ciɛɛm, ku be kɔc piɔ̈ɔ̈c riɛl ë exercise aya. Akek däŋ jɔ ye wïc bï modernize, bï kɔc cï bɛ lɛ̈k nhïïm piny apɛi, la de cä raan tïŋ, acï raan jɔt thïn, bï kɔc cɔ̈k tök kedhie kaarou. Kënë wïc na cɔk aa yen, yök ril yic, ku le tɔ dhil yic, kë cït kën de kɔc tueec thïn kura. Tɔ wën laŋ yic, kë puɔth wën cï raan bï, na wën raan bï cï bɛ̈n a riääŋ kɔ̈k pɛ̈i. Ka yɛth thïn, ku ka piöc mïth. Dɛ̈t wiëc, ku buk nyaai, buk mat kek ka kadiäk, ke ka ciɛɛŋ. Ciɛɛŋ ke yen gam bï lɛ̈k raan, bï nyuɔ̈th raan dɛ̈t aciëën ë thok. Wek kackuɔ, thuɔŋda amär, ajal kuc tën wek kɔc Jonglei tɔ̈ tën, lakin wo kɔc lɔŋ Bahr el Ghazal, mïthkuan tɔ̈ Kenya tën mathiin, thok awïc bï ke muɔ̈ɔ̈th nhïïm. Aye jam thoŋ English, ku ajam Kiswahili, lakin thoŋ Jiëëŋ aliu. Kënë ca lɛ̈k abun wäär, ku yen anhiaar ba lɛ̈k abundan tɔ̈ kanitha yic kënë akɔ̈l. Ë ca lueel aŋanykä piööc thoŋ Jiëëŋ thok. Either bï looi ke ye yom Sabit, bï mïth bïk aa la school den, yam kɔ̈k, ka na ye yom Sabit, ke bä bï ke bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c thoŋ Jiëëŋ, or bï looi dhaman holiday. Yen acï abun cï bɛ̈n looi, bï ŋaany thok, ku bï ustaz bï kɔc bɛ̈n aa piɔ̈ɔ̈c thoŋ Jiëëŋ, lakin parent akën miëthken bɛ̈n bɛ̈i. Because ye ka lueel, piööc thoŋ English, ku jɔl a thoŋ Kiswahili, ka kek aa muhim, thoŋ Jiëëŋ acie muhim. Gut mën jiɛɛm wok tën, aya yök të ye thoŋ Jiëëŋ piɔ̈ɔ̈c thïn, ke ye class, acït kë liu. Ale dɛ̈ rëër thïn ka kɛc piny. Kënë nhiaar ku ba lim week, ke ye töŋ ku nyaŋ mïth cït mën kuth, ku jɔl a mïth kɔ̈k, ke këc bɛ̈n tën mathiin. Ke kanitha cït kënë, bï thoŋ Jiëëŋ ŋaany thok ke class, kulu yom Sabit sabah, ka bɔ̈ ke cït saa 1 wala saa 2, piööc keek, ku mat kek wɛ̈t Nhialic ku jɔkë jam. Kënë ke buk nyaŋ miëthkuɔ aköl ciëën. La raandït wën cï jam tueŋ ëtɛ̈n, cï jam wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r. Ɣɔn adä week, wek kɔc cï bɛ̈n ëtɛ̈n kä, wek aa ye Tuic. Ku na ye ɣɛn yïn raandït, ke ya lueel ɣok aa Jiëëŋ, rin an, kïn acï lɔ bɛ̈n Bahr el Ghazal an, tɔ̈ tɛ̈n ë. Na tɛ̈k mën, ke raan dɛ̈ cie Tuic ke rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ë, tɛ̈k dɛ̈ le Padaŋ tɔ̈ tɛ̈n, tɛ̈k dɛ̈ le Bor, tɔ̈ tɛ̈n, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k Jiëëŋ dɛ̈. Aya nhiaar, bï këdɛ̈t buk nyaŋ mïth cït mën yï kuöt. Bï ya ke ye cɔl mat ë kam kɔc. Buk lɛ̈ŋ dɔ̈ɔ̈r ë kam kɔc ke wo kɔŋ aa Jiëëŋ wo pɛ̈i. Rin ŋö cï dɛ buk jäl thïn, buk ë dɔ̈ɔ̈r ke Junubin kɔ̈k ke wo thäär kam kɔc wo. Wok abï ja kaŋ dɔ̈ɔ̈r, ku jɔku jäl, buk jäl ë dɔ̈ɔ̈r ke Junubin kɔ̈k. Cï Nhialic cïn cï ke wo mat, cïn wo mat pan Junub Sudan. Ku dɔ̈ɔ̈r tɔ bï en bɛ̈n thïn akïn. Kë ca yök ke ye lëu bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i piny nɔm ëbën, ka cï cɔk aa Junub Sudan ëtök, ee löŋ cï Jethu lueel ë cɔl Great Commandment. Ɣɔn cï Jethu thiëëc, ku lueel ë löŋ ŋö dït lööm yic ëbën, go lueel löŋ dït number one ë ba Nhialic nhiaar, ku löŋ rou ë ba raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r ke yïn ba ya nhiaar cï man nhiɛɛr yï rou. Na lɔ caath yic, ke lɔ yök alööŋ Nhialic kathiäär, kek acï Jethu ke mat yic lööŋ tueŋ kaŋuan, ku ka ca kaŋ kueen wonhïïm luɛɛk tɛ̈n wäär. Ë thoŋ Rek, wala thoŋ Jiëëŋ Rek, rin aye lueel tök Nhialic, atök Nhialic de aliu rou. Du käŋ ë cuëëc, wala du käŋ ë cak, ka cït ke tɔ piny, wala ka tɔ nhial, wala ka tɔ wïïr, bï ke ya door. Kënë diäk, duk rin Nhialic lueel path. Kënë ŋuan, aköl Nhialic looi, kënë Nhialic, mandhun wo Nhialic ë thok. Ku jɔl löŋ ë kek dhïc, la löŋ ë kek thiäär, en jɔl aa mandhun wo raan. Ë lueel athiëc thek wuur ke moor, dhetem duk raan dä, dhorou duk cueer, no, dhorou duk tïŋ raan dä kɔɔr, bɛ̈t duk cueer, dhoŋuan duk raan dä löŋ lueth, ku thiäär duk ke raan dä wïc puɔ̈u. Kë cï lueel duk raan dä löŋ lueth, ë thoŋ dan Jiëëŋ Rek. Të ye thoŋ English cï lueel, "Don't bear false witness against your neighbor." Duk rɔt looi ye cäät. Lɔn adɛ yïn cï raan cɔl Aruɛi Bol Aruɛi, ee yɔ̈k ke näk raan, ku yen akɛc yɔ̈k. Duk lueel ke yɔ̈k ke cuëër, ku ba ruɔk wei, arëk alë bï mac, të ban yïn ala këdun dɛn man ye, wala le këdun dɛn cï wɔ kɛɛk thɛɛr, ku jɔl a thany kɔ̈k këdɛn, cän bïn e ruɔk wei. Alë ba ruɔk wei la man bï nɔ̈k. Agut en wäär ala kɔc, cï kɔc aa ruɔk wei, wau, ku jɔl a mudun akɔ̈k wäär ee kɔc roor. Abï raan dhil bï nɔ̈k, rin raan ëbɛ̈n, ku raan acï yiëk kɔ̈k wëu. Ala wëu na cä raan bɛ̈ɛ̈i ba nyuɔɔth raan kënë anyaai nyaai, ke yïn ku la dɔm la ku näk en raan, ke yïn la wëu ayiëk yïn. Na cï cɔk kɔc nɔ̈k, ke kë cï cɔk yic bɛ riɛl wecin ëmën. Ke raan ala thïn ku cïn ke raan cï yök, ke dhil kɔ̈u yen lueel raan kënë, ka Anyanya ë yen ke captain wau rɛ̈ɛ̈r Anyanya ë wä. And most of them aa kɔc ke tɔ̈ ɣeer, ɣeer, ku jɔkë la ke yök. Ke raan dɔm ku yeth ë cɔl Matakelat wau ku la ku näk, ku lok raan ye wëu. Ee kënë aca lëu, yïn raan amini wala yïn raan ŋö aca lëu acï thök, lakin ŋic wɛ̈i kɛ̈ɛ̈u ë Nhialic. And believe me, ka dhie ye lueel la kɔc aa ye jam ala kum pan Nhialic, aliu, Nhialic ë kɔc kum tɛ̈n, këdäŋ ë cie lɛ̈k kɔc. Kɔc wään na kɔc wau, tɛ̈ le wek mathiin, ku le raan yök cï rot yök kuɛl, cï rot ruök kuɛl ë liwa, ku yen acïn mathalon pek diɛɛr kɔc tɛ̈n, ku acï ye kɔc jɔt cuɔɔl, ku acï muɔl, ka cï nhom ayïr, aa kek aa kɔc wään. So kë cï rot looi keek ë hukuma wäär, yen ë looi rot. Manɔ yen raan wäär acï lëu, raan kënë acï riɛl, lakin acï kɛ̈ɛ̈k kek Nhialic. Yen ë lueel la, duk raan dä löm lueth. Ku na looi, ba rot looi ye cäär kënë lueth, ke yïn, yïn cï löŋ, löŋ Nhialic ka ca thom, ku raan tui aba dhiɛl lëu, lakin yïn cï döŋ cï kɛ̈ɛ̈k ke Nhialic. Now, të cï Jethu ke jam mat yic kek löŋ akathiäär, ca ke lueel kë. Ka cï lueel nhiaar Nhialic, ku nhiaar raan dä cï man nhiaar yïn rot. Nhiëër Nhialic ëmën wɛ̈tde yic. Number one, ee yen ë tök en bä ya door, yïn dɛ̈t mat ke yen. The moment kɔŋ yïn bɛ̈n aduur kɔ̈k, ba lueel yïn bɛ̈n awïc jɔk, ku yïn bɛ̈n ŋö looi, ke wek aa ye kɛ̈ɛ̈k ku Nhialic. Ku kënë ya yök, ee one of the blessing tɔ̈ ke wek, wek kɔc Jonglei. Most of you acï jɔk acï puɔ̈l, lakin lɔŋdan Bahr el Ghazal aŋuɔt. Number two, ee wɛ̈t ba lɔ̈ɔ̈m ke ba ke ya gam. Remember kë wën ca lueel, cï Jethu lueel, looi rot ba cït man thiin koor, acan ŋö? Meth kë cï lɛ̈k en, en ke ye gam. Manɔ ë löŋ ba talibat Nhialic ba ke dhiɛl aa gam. Na ye lɔ̈ɔ̈m ke ye ke gam, that bring us to löŋ rou. Nhiaar raan dä cï man nhiɛɛr yïn rot. Gam ë löŋ, ëmën wɛ̈tde yic. Alueel aluɔ̈i raan dä. Këdhie ye wïc bï raan dä ya luɔ̈i yïn. Ke keek wok Junub Thudan, whether ye wok ke we Jiëëŋ wok pɛ̈c, wala wok wo gabɛ̈ɛ̈l kɔ̈k, ee këdhie cï wïc bï luɔ̈i yïn raan dä, en ye luɔ̈i raan dä, because ye lueel yïn baŋ. Na ye kë buk lɛ dɔ̈ɔ̈r, buk miëth kɔc nyääŋ piny ke lɔ dɔ̈ɔ̈r, kek yï Kur ku jɔl aa mïth kɔ̈k, bï lɔ bɛ̈n ke cök ciëën, ke ke wɛ̈t ku kë cï Jethu lueel buk gam. Bï na le kë wïc ba luɔ̈i raan dä, na le kë wïc ba lɛ̈k raan dä, ke yï kɔŋ röt thiëëc la wät abuk raan kënë, na yen lek ɣa, na yen lui ɣa, wën ca nhiaar, wën ca maan. Na yök ba maan, ke yï duk lui raan dä. Na yök ba maan, ke yï duk lek raan dä. Na ba nhiaar, ka jɔ luɔ̈i yen. Na ba nhiaar, ka jɔ lɛ̈k yen. Ka dɔ̈ɔ̈r, ka cï bɛ̈n kamkua, ku kë wën ë raan dït lueel tɛ̈n lë, ka path ku rëër, ku wala yic mät kamkua, ka jɔl bɛ̈n. Dɔ̈ɔ̈r, e result kë ca looi. Ee kë ca lueel, ku kë ca looi, yen jal atuɔl ke ye dɔ̈ɔ̈r. Ku na yeku lueel wa wïc dɔ̈ɔ̈r, ku kë loiku, ke cï dɔ̈ɔ̈r bï la bɛ̈i. Ku kë lueelku, ke yeku nhiaar, ke cï dɔ̈ɔ̈r bï la bɛ̈i, ke dɔ̈ɔ̈r acï bɔ̈ kam. Ɣɛn wek kackua, ke yuec, ku ba lim week, ke yen kë bï jäl ku wok ya köl. Ee kë ye cɔɔl cieŋ Nhialic, ee cieŋ raan cï rot kuɔɔr piny, bï cït man thiin koor. Ku kë cï meth looi, ee kë ye meth, ee löŋ raan dït aye gam. Ku wïc Nhialic tënë wok, ku lɔ̈ŋde, ku ɣa gam, ku looi kut acït acï luɛɛl en. Ka ca leec piŋ cï wek piŋ, ku Nhialic abï tɔ̈ ku week. Wek piŋ ë piŋ bï lɛ̈k, Nhialic bï tɔ̈. Bänyda lɛɛc yen ku bï wɛ̈tdun cuk piŋ, athiëc ɣok yïn bï tääu ɣok puɔ̈th. Bï we yiëk riɛl, bï we röt aa kuɔɔr piny, cït mïth, go ku ya kɔc dït ciɛɛŋ piny. Në thiëcku ya, ye man thiin cï wo mat nhïïm tɛ̈n ya köölë, ku ba yiëk athiɛɛi ku pial guɔ̈p, ku bï dït ciɛɛŋ yic, ku ya raan aköl ciëën, ku wɛ̈tdu, ku luɔidu bɛ̈n ya thök pan Junub Thudan, ku jɔl aa piny ëbɛ̈n, rin wär kedhie rin Jethu Kërtho Bɛ̈nydït. Dɔ̈ɔ̈r bänyda rëër ke wek. cuku leec, wël piɛth cï ke lɛ̈k wook, wo bï jɔŋ röör la tueŋ. So, introduction acï looi wën tënë mën, kek acï guɛ̈r awïc cï lueel acï guɔ la bɛ̈n. So, acï bishop acï bɛ̈ɛ̈r, ee yï, wo ye South Sudanese community in Nakuru. But ade wɛ̈ɛ̈r jɔ päl bä gup, yen ka can ë bɛ̈ɛ̈r ŋiɛc, wek kɔc ke Nakuru wek nyin piny. Wek wël aya ke päl wek gup. Awɛ̈r abï tɔ̈ ya, wo ye South Sudanese community in Nakuru. Mɛi Bol Ajak. Ku Bol arɛ̈ɛ̈r wo yic ëtɛ̈n. Akënë atɔ̈ ya. So wɛ̈t Nhialic acuku piŋ, raan dït acuku leec, acuku wo wɛɛi. Ku jɔ ya kuër, man ë nɔŋ birthday ëkööl mɛ̈ɛ̈r wɔ nïïm. Abï mat ke wun, bïk jɔl a piɔ̈ɔ̈c ë thoŋ ë Jiëëŋ. Taban thoŋ ë Jiëëŋ acï daau dɔm wook. Ku aye lueel kanitha, cï man tɔ̈ wo kanitha yic, aye lueel abäk bɛ̈n piööc thoŋ ë Jiëëŋ acïn raan bɛ̈n. Aja kuc, ku lueel ye thoŋ ë Kenya ye buk ya piŋ thoŋ de English. Agut kawajat, ai jam dhadu, wo thoŋdan Jiëëŋ. Because cïn kawaj cï röt gam, can bï këdäŋ aa lueel, can bï thoŋ Jiëëŋ bï aa lueel. Kënë abï tɔ̈ ya. Ke acï bï gääu, wo bï lɔ wo lɔ tueŋ. So, raan ba cɔɔl tënë, ee Naar, ku Naar acï yen nyin kerou. Ku na ca bɛ̈n akɔc yï lɔ̈ŋ, taban wo jɔ gɔl jam, na ca bɛ̈n akɔc yï lɔ̈ŋ ŋic, dakika 1 ca yen yïn, acï thök. Fa raan bï kɔn bɛ̈n tueŋ tënë, ee pastor, Nyandeŋ Deŋ Garawan, yen abï kɔn bɛ̈n. Go raan rou ë cök, lɔ ke guiir röt, Mayɔm Bul Yuöör, ku lɔ ke guiir röt, ka nyin ke Naar kerou cï ke gam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Anï Baba ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ke käk Nhialic riëëu kek Nhialic yic, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Pandiën Kɔŋɔ̈ɔ̈k, we ca ke kɔn muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ke South Sudan, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cï bɛ luɛɛk ke we cï wut yök South Sudan, acïn raan bï lueel aka liu rin ke Bɛ̈nydït. Anï Nhialic paannhial aca leec. Në ye köölë, ke wok bɛ yiën në kë piɛth rin ke Bɛ̈nydït. Na cä kɔn cuɔl, ke ka buk ke lueel däny däny. Rin cä an, cï Rebeka Nyandeŋ Deŋ, ye cuɔi agam ke bï lɔ̈ŋdiɛ̈. An, kɔn ë ruai, thiaar ë mal agueet rin ke Bɛ̈nydït, ku acï bï deet, aba pɔ̈l wëya. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kuer ë Gäräŋ ke Kuer yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kuer ë Maguur bï guɔ̈p piath, ba dheer aba looi yïn ë tök rian. Kënë abï rɔt looi ya. Ee ya lɛc, kënë ka yok dhöör Nhialic, can yen acïn kë juëc yok keek bɛ lueel. Agut en kë tɔ̈ në ŋɛk piɔ̈u, acïn kë ye bɛ lueel, ke ya Nhialic kënë ka yok bɛ leec, bɛ lɛ̈ŋ ë piɔ̈u piɛth. Ke ya bï tɔ̈u në wïn kë yiic, ke ya nyin Nhialic aca leec, ku ka lɛ̈k paan de paan ë nyankäi, ku luɛl aye door bï bɛ̈n, cakë kër kuany ë cök ke wun Gäräŋ Thiɔ̈dït Magöör, ku bäk jɔl la tueŋ, rinkun, cakë lueel ku ka wël lɔ̈ŋ dhïc ë ka piɛth, cakë cɔɔl wä ka lä ë ka piɛth. Aliɛm ke bïk bɛ̈n ë kër cök, ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔku bɛ̈n la thïn, në rinkun, jakë bɛ̈n la rinkun, ku bɔ̈ rin ke ŋa, bɔ̈ rin ke paanden ya wëët. Yak lueel lueel we kɔc kɔ̈k, yïn ca leec aruɔi, ku raan ë ciëëk en aca leec. Can kuɛɛt tënë ke gɔl, ayeke gɔl ë kɔ̈k kɔ̈k de kë kɔ̈k, ku ye door acï gɔl ë man, shukran. Kë ba yiën kuc Gäräŋ, acïn këdït ba gäm en. Nyan ë Thiɔ̈dït, nyan ë Maguur tën Nhialic ënë ka ba yiën yïn. Yen ke gift ba gäm yïn. Ku la ye thɛɛk kɔ̈k nhial, ku ca yök ya tɔ̈u, ke yï ba thiic në ciindu. Ku yï bï bä dheedu aba guiir ë yïn, ku bï paandu jɔ rëër ke cie kek ke bɛ̈ɛ̈i yen guiir. Kënë ke ya tïŋ, abï Nhialic looi ya. Kë ye rɔt looi wek kɔc kɔ̈k, yen ee kënë looi, ee Nhialic ë ye raan lim. Athiɛɛi ë ye raan lim. Na ca kɔc cɔɔl kɔc cï kek käŋ, ee ka bä thiɛɛi, abï ke waan. Raan ëbɛ̈n cï piɔ̈u miɛt, abä thiɛɛi abï waan. Ee raan le ke ŋö mïn, ka cï lueel acɔl kɔc dït ke kɔc ke Nhialic, acan bï ke yï ben kuany ee kënë. Yïn aruɔ̈n de Bol, wa kën Bol. Na ne kë ŋö week, ka bï jat ye kun rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku wek bï ben ke we lääu, wek bï cam ke we lääu, buk kun aa we pial, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Këde Gäräŋ yïn ca muɔ̈ɔ̈th tëduön tɔ̈u yïn thïn. Këde nyan paandï, cie wä wac, ë nyan këde mɔnydï, yen ke ruɔn abaai thïn. Në ye kun yic, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ba rin ku bäk jɔ piny, ke yï ŋoot ke yï pïïr. Cie ke piɛth arëët, yen kɔc ye cäk ke liu ke ye ye dï piny. Ku la cï jɔ cäk yï pïïr, ke cie ke piɛth. Ku tɛ̈n cï ɣɛn kun cït kun, ke Nyadeŋ diäk bï raan nhiaar rin ke Nyadeŋ cak ke tɛ̈n keek aya. Të cï awɔ cï ruääi ku nhiaar keek ke cak keek, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Të mɛ̈k wɔ wën ë yïn, ku nhiaar rin ke Nyadeŋ cak keek, bï ke ya kɔ̈k kɔ̈k aya, ku ka bï Nhialic ke thiëëk paannhial, akuandï abï ya Nyadeŋ ë tɛɛr kɔ̈k. Ë cɔk ke kuan ë kuën, abï ya kuan ë kuën në tɛɛr kɔ̈k. Wek ca kek lɔ̈ŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn Deŋ Butul. Yïn ca jɔ tïŋ ë ye kuun, ye ka wën ca lueel ë wɛ̈ɛ̈t yïn wën, ku le lueel yïn raan, ye jɔ la tïŋ ë ye kuun an, piac bɛ̈n. Ke la yï piac bɛ̈n aya, ke yen ke tääu dï, ku cï jɔ rɔt piny ë ye kuun ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku raan ku le ke kun ë Gäräŋ, ku wok bɛ̈n bɛ yök, ku cï yök rin ke Yakoba, Nhialic abï ya tɔ̈u ke wok, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn ban lei. Kala kɔl ë cuɔl, aka bï bɔ̈, rin ke Bɛ̈nydït. Ya, Jɔn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc dït ke käk Nhialic, raan dït Moses Deŋ Bol, yïn cuk looi në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun cï bɛ̈n kedhie, Krithano cï bɛ̈n luɛɛk tɛ̈n. We yakë loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bäny cï bɛ̈n ke Junub thïn, ke bɛ̈ny Bol Ajak keek, jɔ bɛ̈ny Kuɔɔr, we ca kek muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në köölë, ee kööl piɛth amiɛt piɔ̈u. Na loi birthday de meth, ke ya këde miɛt piɔ̈u cï Nhialic cï bɛ ye raan jɔt. Ɣok bä thiëëc atɔ̈ kën yen en kueer. Ŋu ka ye bä lɛ̈ɛ̈t en aruɔi? Kueer, yen man aruɔi, ku yen cï cäk ë nyankäi. So në köölë, wo mit piɔ̈ɔ̈th, can birthday de, buk looi, bï Nhialic, bï yen athiɛɛide. Tëde kɔc piööc, na ca meth dhiëëth, ku ye raan, ka ye liu account. Adɛ̈ wun thiin ɛn, ye lööm ku tääu account dec. Ke ëmɛn, ke wo cï lui, ka account de kueer, atɛ̈ɛ̈u wɔ thiɛɛi thïn. Athiɛɛi yen ka tɛ̈ɛ̈u account dec. Bï yök të le dït, thiɛɛi ɣɔn cï looi, ŋuɔ̈t tueŋde, bï Nhialic abï cä yök. Ku na de yök, ka bï juëc, ka juëc kɔ̈k, abï kek looi në yen. So, kënë wek kɔc cï guëër në ëköölë, athiɛɛi yen ka tɛ̈ɛ̈u ku paan, ku wun ku man, bï ke ku piath, ku jɔ yen bï nɔm, ago birthday de, në yïn bï bɛ̈n, bï looi në ciinde, ku bï looi në kë ye looi në ciinde, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku la ka cï cuɔl, ku na ca kɔn cuɔl, ke ke wël la yï la deny deny, abï jɔ ya teem në kë tïŋ nyin. Ku na tiëk cuk dɔc guɔl wën, ke ŋɛk jam ke cï guɔ päl piny. Ku në ëmɛn, we cï kɔc bɛ̈n luaŋ de Saint Mark, we ca kek loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔn Mayɔm Kuur. Ai, wek naar aruɛɛc, jɔŋ naar akënë yöök nɔm duëër yen, ajam bur, man ŋic abur man kënë yöök nɔm man kuckë. So, week, we cä thiëëc cäk bɛ̈ny paan Nyandu, we cuk kek leec. Aa, ke wo ŋic lɔ tueŋ, ku buk thök lɔŋ Aruei, buk bɛ jɔt lɔŋ de Aguet, aya lueel raan bï bɛ̈n, ë raan Palek. Ku raan cï rin ke bɛ̈ɛ̈i tënë, ee raan cɔl Nyɔŋ Deŋ Mabiöör. So, yïn Ataladït, ku ye Pajumba, you are highly welcome, ba thiëëc bɛ̈n bɛ̈n. Yïn Ketha, yïn gɔl yï Ketha. Yïn tɛ̈ɛ̈u we buk ba bɛ̈n wek. Ye dɛ këdï wo yïn, ye dɛ këdï wo kuën, ke ya wo ya ruɔi, ke na gueet, kɔc röt ɣaac. Ba dhil acï Nhialic yïn ke, ku kek aŋic këde, ku aŋö be cɔɔl. Kë jal lueel acie bɛ̈n de kuën, kuën acie cuet rïŋ, ë raan alä wɔɔk, mïth ke wïïr, de ye cï cɔɔl, ku cï, wok aa ke miɔ̈c keek, aca wo miɔɔc, ka ba lɛ̈k week, aca ke woi wook, ca wo miɔɔc, ke yïn aruɔc, Nhialic ke raan cam, ke raan miɔɔc. Yïn aweek, Nhialic cï cam, ke yï miɔɔc. Kɔc cï we dhiëëth ëmën acak tïŋ. Bol Jiëëŋ, Bol Makak, Bol Gɛ̈rɛ̈ Dawut. Apiɛth, acak tïŋ Nhialic we maar, acï we yïr kuën. Kɔc röt jɔ bɛ kuɔc cie wadï. Kɔc röt jɔ bɛ kuɔc cie ŋadï. Ee tɔ̈u në man ke piɛth, ku ke bɛ riɛl kun ke piɛth ëlë. Ala riaau riaau në ɣɔn ë bï riaar. Ee kënë rɔt ba lɛ̈k week, yïn aruɔc. Yï man kuën. Ɛn ë cɔl Nyɔŋ de Mabiöör. Wɛ̈ɛ̈n ë cï raan kuɛny. Ë kuat ë dhiɛɛr yï thïn, ë kuat ë dhiëëth yï thïn ë cï raan kuɛny. Jɔ tïŋ wok, acï rɔt lɔ kuɔ̈r ëtök. Bï a wël bï röt kuën apɛi, yï Deŋ Gutul, kɔc raan ke ka liu, yï bï röt kɔŋ ŋoot, ka ŋa ba kueer tëde, yï man ŋa cuk cï kuc, aye wo thuc kun wo tɔ̈u thɛɛr tëde, ku dek rɔt ke. Jɔ tïŋ kɔc cï kuc akur, ya ke tïŋ athiɛɛi, ku baai cï kɔc. Yeŋö ke looi yen aya, athiɛɛi kuën, kɔc bɛ̈n ë tïŋ käm nɔm, kɔc cï ke käŋ akïn kɔc mat, ku bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r ëmën. Nhialic ke ke kuur en, ë kënë bä ke luum, ke ke tueŋ run, we cï Nhialic ke riɔm. Yïn aröt, ee kë jɔ lɛɛr ë muɔɔr, ee kë ye cɔɔl ë bï ku moc deer ku moc ke tɔ̈u paan cɔl Bor ya. Ee lueel raan Palek, ë cie ke raan yen dhiëëth kuën, ee lëlë. We cak thiëëc, we cak leec. Ke alueel, we kɔc wɔ, ee bï kërë nɔm, acï dɛ̈t ë thïn kuc baai, ee lɔ̈ɔ̈r adiɛɛr, ee bï däm mit, ku ben jɔ wan ku rɔt ke nɔn rou, ee lɔ̈ɔ̈r ku bɛ̈n adiɛɛr, ku ben yï dhiëëth, ee kënë ba lɛ̈k week, kënë ba lɛ̈k aruɔc, ee bï lɔ të ye käŋ yök, baai cï riääk, ayï tik ke moc acie tɔ baai, dhiëëth bï ke jiɛɛm aa ke mïth, yï tik ke cï rɔt kueer, ku kënë ka cï yiën. Yïn tik aya, acï jam aya, ku lueel moc, acï kënë lɔ looi paan ë kuk ëlë. Däm kë röt, we cak leec, athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Ka we cak leec ke. Kë röt dɔm. Ai, cuk leec yïn Pathɔ̈r, ku wël puɔ̈l kɔ̈k ba ke riɛc wek. Mɛnë, yïn wël acak wël acuk ke piŋ, yïn cuk leec, athiɛɛi akal. Ku ya guiɛr wën aruɛc. Aye wël ka cïn piny, ka jɔ lɛ̈i miɛt cïn piny jam. Ku wo röör atueŋ, panɛɛden ë Bol, ë Bol Jiëër, Awulian Matem. Ku raan cï rin ke bɛ̈ɛ̈i tënë, ë raan cɔl Abul, Abul Mabiöör Deŋ, ë tiŋ Deŋ ë dunia. Ku aa raan kënë nɔm jam ë thaa cï. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Acïn raan dït mɔ̈ɔ̈th, ku piny dɔl röt ka kɔk, ku luɔi de, ka mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ka ke mɔ̈ɔ̈th kɔn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke ca ke mɔ̈ɔ̈th kɔn mɔ̈ɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wala piɔ̈ɔ̈th yum, ke raan looi kë piɛth ke kɔc ka piɔ̈ɔ̈th miɛt. Yen Nhialic cɔl Agueet. Ee nyan ŋiɛc apiɛth. ku nyankäi bɛ thiaak guɔ piɔ̈u miɛt arëët. Cä wok rɛ̈ɛ̈r amär adöŋ nɔm. Yen yïn aruɔ̈c yic alɛɛc në rin ke Nhialic. Kuat ke rɔt thïn, pa jɔŋ de dun ya ka thiaak kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r. Go riääk cɔl kɔc biɛɛc, këdït cɔl kɔc biɛɛc, go la bɛ̈i, dhil kɔc patem. Go raan ë dhil nyande cɔl abuŋ de kic, go lueel ë yäär abï thiaak. Go jur dɛɛr ëbën, go däŋ ë diŋ da wëi lueel ke nyankäi, ba yïn däŋ da wëi bɛ la bɛ̈i, ya kɔc biɛɛc. Ya kɔc biɛɛc, däŋ da wëi ëbën ku dhil riaŋ de dut, ku dhil deŋ de dut, ku dhil Gäräŋ de dut, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku le köölë, cuk jɔ bɛ̈n. Ku wɔ jɔl a thiɛɛi ë ya kɔc biɛɛc, acuk jɔ yiël aruɛc. Acän ë ya dɛn ë ka cï paan ë dun ë yak ë cie kɔ̈ɔ̈c. Ka duan dun ë yak aka dhil abuŋ de tik ke nya, ke nya nyin. Go wën töŋ ë cɔk wä arëët ë tik ë tui, go dhiith, ku thou. Ya dɛn, ë ka dun ë yak, man a dun ë yak, ke ya raan cï mɛr ë juric, ë dak kɔc. Ca thiɛɛide, athiɛɛi dun wek kɔc ŋɔ̈ɔ̈r. Ku liɛk kööl ku cak ë wo cɔɔl, ka thiɛɛi ka buk bɛ̈n yïn mɛnh cɔl aruany. Acäl acie nyin kuɔɔk piny mɛnh cɔl aguɛɛth amara, paan ë Melin, ku nyankäi atɔ̈u. Na lë la ë woi, ke cɔl wut. Yen ŋö thïn ke yï cɔl wut aguëër, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Ku le ka la piny, yïn mɛnh cɔl aruany, yï cï nyin la kuɔɔk piny. Aluɛl wala ka raan ma le mïth abɛ̈n ku ben tïŋ mïth ya la bɛ̈n ku wek ke, ai la gɔ̈ɔ̈k ku le ke athɔ̈ɔ̈c. Wala ya acïn mɛnh döŋ ë bɛ nyuc paan ë tïŋ ku bï thiëëk. Ee yen paan ë tïŋ athiëkic. Amal yïn yï cï thiëëk. Ku nyïïr ke paan aŋiɛc kek aa cieŋ ëbɛ̈i ke lik, ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Malɛl ke la ya ke aa kɔc. Malɛl acä kuɔn de biöör leec. Ye yïn aruɛc athiɛɛi acuk bɛ̈i ku woi awuliel ye köölë. Wo cï ya kɔc biɛc acï bɛ̈i abor, abor lɔ bï lɔ yïn raan wël ë lueel, ma kɔc cä, yɔ̈ŋ yïn kɔc cä, ku yïn cï bor lɔ cä waar, ma bor lɔ bï tiŋ de kuany cök, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku bï jɔ path ë path ë biöök, ku bï jɔ lɔ lɔɔr të duɔl ë wën ca lueel, acäl ë ye gɔl. Amal ë bor lɔ bï lɔ tiŋ de cök, cï man cï ke röt thiaak. Ku jɔ bɛ lɔ paat ë biöök, ku jɔ we bɛ lɔ yök në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin diɛt cɔl abun ë mabiöök. Alë tiŋ de deŋ de dun ë ya, ku pa jɔŋ de dun ë ya. Aka cie ke kuɛɛi, apa jɔk ë nyan paandït në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cï ya pa biɛc acuk bɛ̈i. Mama, yïn ka cie ya bɛ̈i. Lɔ paan Bol diɛt. Mɛnë, aya lueel, wo jɔ bɛ̈n ë naar, lɔŋ tïc cï thök. So raan naar yen bï bɛ̈n. Taban, wërëŋdiën acï rɔt lum amath ë cän abï ya jadid. So lon kënë, aloi ku tök. Wën paan de nyï kuet. Akën abï tɔ̈ ya. Kë ya kɔɔr ba lueel ë kënë yic, ë nyin jɔ bɛ̈n, acïn dhaman naar nyin. Naar de jɔ dɔc bɛ̈n wën. Kënë tïŋ. So kënë abï tɔ̈ ya, ku pälkë ya ke ya wäc. So acïn dhaman rɛɛc wɛ̈ɛ̈r naar. Kënë abï yen ya. Naar ë mac biöör, man wën cï wo ye piŋ. So kë raan bï bɛ̈n ëtënë, ë raan ŋuɛ̈ɛ̈n, ku abï ya commander, wo kɔc ke Nakuru. Rin cï ke bɛ̈i, ë raan cɔl Biöör, Biöör Kɔŋɔr Gäk. Ke yen abï bɛ̈n. Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wääda ca muɔ̈th. Bur. Kën aca muɔ̈th rin ke Nhialic. Kɔc cï guëër. Kɔc dït ë Kɔŋɔr. Kɔc ke Junub Sudan. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kë piɛth arëët. Rin ke ka ɣɔn cï ke lueel, acɔl Biöör Kɔŋɔr Gäk, Ka rin. Wël ë na kueet, në party. Nyan thiin cï dhiëëth cɔl Kueth, an ë kuɛɛr, an ë kuɛɛr. Närken atɔ̈u, närken atɔ̈u, yï Biöör Tɔ̈ɔ̈r Akaar, yï Biöör Agur Maliɛɛt, yï Majöŋ, Duɔthin, ka närken. Na cie cɔl ë jïndï, ke cï jai ë man ë bïn, ku ya näär, ku kuaar, aa lɔ nyin tök yic. Pa na bï kɔc në ye jïndï. Ke aluel ke kïr miɛt piɔ̈u, an, ya bɔ̈, ku yï wok wën Gäräŋ Aguer, ku lueel an, birthday de nyan de Aguer Bol, abï tɔ̈ yom Sabit. Wɔ lueel cie yï diäk kɔŋ ë wëët thïn. Këde kɔc ɣɔn tëë biëëu. Në kënë yic, wän Gäräŋ Aguer, amääth kenë baba, riic den yic paan ë Biöör. Akë dït ëtök, bïkë jur ëtök, bïkë diäk ke thiaak ëtök, ë kɔc ka cïn, cï lueel määth awär wai. I think so, na lueel ka cï ye cɔɔl, ba jam në ye nyin yic ëmɛn. Yïn Aruɔ̈ny, yïn ca leec arëët. Bï raan abɛ̈n, ku bï nyan ë paanden bɛ̈n thiaak, ke tök në këpiɛth. Kɔc kɔ̈k aa lɔ määr ëmɛn, ka ye wok bɛ lɔ̈ŋ ëmɛn ë Junub, ku lueel, ya läŋ ë raan cɔk ëtɔ̈i, acï la tɛ̈ɛ̈m paan ë kawaja. Aye bɛ lɔ̈ŋ ëmɛn, aye bɛ lueel ku bɛ̈n, cï lɔ määr paanden. Na cï raan abɛ̈n, ku thiɛɛr nyan ë paanden, ka lɛc aka. Wën acï ke lueel de wek kɔc kɔ̈k, acï ke lueel kɔc wën jam tueŋ. Wën ke mɛnh thiin ë dhiëth, acï keek lueel. Mɛnh thiin koor, acï rɔt ke raan ëbën. Na tïŋ raan ke dap thiin ë kam yic ke monyde, ke mɛnhden kam ken, na jɛ rin thiin, ku jɔ yï thiëëu paan, ke kam në yï met, ke cɔk ke yï tïŋ ke mony, ke cɔk ke dap. Ë tök në këpiɛth, na cï Nhialic we yiëë raan, akur bä ke cieŋ athɛɛr. Wën acï keek ke lueel kedhie. Yïn Aruɔ̈ny, na cä nyan Bol Gäräŋ thiaak, nyan wään määth, yïn rɔt kɔn piɛth arëët. Raan cɔl Gäräŋ de Aguer, na kɔn raan piɛth, paan ë Tuic, wël paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke Gäräŋ de Aguer ë Biöör. Acie yïn ë kɔc kɔ̈k, ke yïn Tuic. Cäk tïŋ wään nyïïrke ka tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ya wël aca tïŋ wën, ku jɔl aa nyïïr kɔ̈k liu, le kɔc ŋic paan Gäräŋ de Aguer ke kuan piɛth arëët. Ku acï Aguer apiɛth, Nhialic abï yen kɔc cï kɔc ke Gäräŋ Aguer. Kɔc piɛth arëët. Dhil cɔl Parëët acie kɔc, ee ka yïn cïk, dïŋ wäär wën run acïk, Gäräŋ Aguer ke raan bäär. Yïn kɔc bɛ̈n Gäräŋ Aguer ka bä ke dhiëëth. Ku na yï cuɔl, ku na yï cuɔl, ku wäär abï cïk, yïn cuk leec, ke bï piɛth arëët buk bɛ̈n yum ë yïn. Yïn yok tïŋ në social media, yïn raan ë jam ë käk wëi, yïn raan ë jam ë käk cäŋ. Na wën lueel rinku, wo cï bɛ gäi në yïn, ku tïŋ ye yak arëët. Ku wën ë ke lueel, aa ye wën kɔ̈k, ë kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ye kɔc jam ë käk la tueŋ, ke raandït ke jam ë thaade, na bï kuɔɔr ke la dɔm ku leer ɣöt ë dum, ke ka cï raandït ë rɔt puɔ̈l. Pa yïn, Nhialic kënë yïn, Nhialic kënë yïn. Agut 2015, an cï lɔ lɔ̈ŋ kanitha dui. Asito röt wä ka lɔ̈ŋ thïn, agut bɛ yïn muɔ̈th. Bïn kɛ̈n ke dur bɛ̈n yï tɔ̈u bɛ̈n yïn wa yï dɔn lɔ̈ŋ acän. Pa week, Nhialic kënë week. Ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wɔ cï Biöör kɔ̈k wën ka ke cuk leec. Wek wën aa lueel lɔn wɛ̈t naar acï de rin thïn, bä tueŋ, bä ciëën, acie rin. So Nhialic kënë yïn. Ku ŋot ku lɔ tueŋ, naar lɔ ke lɔ tueŋ ë dɛ̈ŋ, ku cuk yen kɔc kerou, cuk kɔc wën cuk naar yen kɔc kerou. Ëmɛn ë raan ëbɛ̈n, ë raan ë diäär, diäär ke paan Biöör ajuëc thaban, ku ke cï raan cï bɛ̈ɛ̈i rin. Wek aa wek yic jɔ poi. Lëŋ Gäräŋ Nawan, ku Col Gäräŋ. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Baai kuɔ, anɔŋ yic kɔc ke bɔ̈ në Nairobi, ku anɔŋ yic kɔc tɔ̈ Britain. Ya, yen abï röt duɔ̈t ku we muɔ̈ɔ̈th ë ke cin, cän acït jam në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Jam röt kuai baan ë Jiëëŋ. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kënë wek kɔc kɔ̈k ë piɛth arëët, ë piɛth në Nhialic, ku ka piɛth në kɔc. Yen acïn thaar en ye looi ke cït kënë. Na ye looi, ka ye looi kɔc diäk, ka ye looi mïth. Ku në ye köölë, acï jɔ wɛɛr, aka bï man nya jɔ bɛ̈n. Amat kënë nyak abï ke jɔ tïŋ ë bä dheer, në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Cï man ë ɣɛn. Cï man ë kɔc Nairobi. Aye ke paan Nhialic. Wek bɔ̈ jɔ tïŋ bä dheer bä dheer. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ku ka piɛth arëët. Yen ë lɔ̈ŋ, yen ë kë tueŋ en buk tääu. Ku bï lɔ̈ŋ awei. Bï Nhialic bï kuër, ku miɔɔc kɔ̈u ku kɔc juëc kɔ̈u. Ago bä dheer cït kërɛ köölë, yen aya yɔ̈ɔ̈k piɔ̈u ku cie bä dheer cït thiëëk thaar. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Paan wɔ cï bɛ̈n ë ɣɔ̈lic. Wek kɔc paan Biöör nyanda cï bɛ̈i ɣɔ̈lic, ee ɣɔ̈lic ee köölë. Acï kuc bɛ̈i ɣɔ̈lic. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ee, wok Nhialic lɔ̈ŋ arëët, bï kuër ku guɔ̈p jam, ku bï kë cït kën bï aa looi. An de Jaraya, cï la bɛ̈n Amerika, ku lueel mɛnhdï, na lueel mɛnhdï abï la looi. Ee rou ke raan cït mɛnhde thiëëc, wën ë wän ë na thiëëc mɛnhde, ku raan jäl Amerika thiëëc ë meth. Go kɔc aa yök ke de piɔlic, bï raan ë jäl thiëëc ë meth, ku wën ë wän mɛɛtken atɔ̈u tën. Kënë, yen acä rou ë kööl ke bä dheer raan duëët, në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Aye ka cï këdït buk lueel këda ë lɛ̈k wo mit piɔ̈ɔ̈th. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Yan tök, acie röt bï kɔc jɔ gɔ̈ɔ̈r. Aye raan ë bä dheer yök miɛt piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ cï mony nyanda tïŋ ë rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Amin, amin. Wek nya ka tïŋ, wek jɔ tïŋ aya. Aman abï jɔ tɔ̈ ya. Yïn wek nya yïn piny, wek jɔ baka. Yen wɔ ŋot wɔ lɔ tueŋ. Ke thar Anyaŋ, ku raan cï bɛ̈ɛ̈r rin, ee raandït, ee Malaŋdït acïn bï kuc. So yïn Malaŋdït bï bɛ̈n. Lak. Awek cak thiëëc wek baai, ë kuduaar, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Salam alaikum. Ca bɛ rëër thoŋ Arab, ë? Kɔc kanitha, wek cak thiëëc ë, kënë Jara Road. Ee wɛ̈t thiin akuc. Ëmɛn cɔl Aruëi. Ayo ɣɔn, ŋoot ke wo thär, rem thiinë, aloko gɔldu, aloko gɔldu, ku jɔku cal, ke kut rem thiinë, aya lueel anɔu Aruëi bï, ë raan ke kɔckë. Bɛth kɔn gɔ̈ɔ̈r aca bɛ̈n lɛ̈ɛ̈r, mɛth duɔ̈k ke rou. Ku col Mahathir, wo cï cal wɛ̈ɛ̈r. Kë kaar ba, kënë ka ba bɛ̈n, an ku cï keth akuec. Athiam piny that. Ë kë jɔ lɛ̈k an ruɔi. Kë ba lueel, ee kë piɛth cï tuɔl. Cï man ye mɛnh thiin cï bɛ̈ɛ̈i bei. Aba bɛ̈n yök ëtënë, acï tɔ̈u thɛɛr ke barnamij de yic. Fa dɛn athiɛɛi abï yen en rin ke Wun ku Wät Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi bï gat, yïn Aruëi, yïn Aguëër, ka ku aka. Dɛ̈t yïn Cïn kë gɛɛr ë pinynɔm, cïn ateem kɔ̈u raan wa bɛ̈n baai tënë. Athiɛɛi ke piɛth ɛn cï bɛ̈n, kë cï wɔ bɛ̈n neem, athiɛɛidu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëŋ. Wek baai, ku wek kɔc cï bɛ̈n, wek kɛ̈n ke gɔ̈ɔ̈r rin acï kuɔɔr aa pan wɛ̈ɛ̈r, ka cï lɔ wek liic. Ke yen, an cï mɛi akïm ba bɛ̈n ke ka kuɔn yiic. Ku wën bɛ̈n, ë kï ke wec alëk, ë mɛn cɔl aruɛc, aka bä bɛ̈n tïŋ guöp. Yen ë ye, ke yïn cï ciëk, ku yïn cï bɛ̈n thiëëk lɔ, ë kë piɛth arëët. Diɔ̈ɔ̈r ëka, ajɔ ŋuën jɔ teem kɔ̈u, jam ba tïŋ bɛ̈n wek la wok, ke kërë ka thiɛɛidu aya, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëŋ. Raan ë thök, ba yïn, an microphone bän, salam alaikum. Ai, ye taban, raan de bï bɛ̈n ë Kethan, lɔŋ de Bor Magak, Adhiɔ̈ɔ̈k Pakuɛi Palual. Na de tiŋ Palual tɔ̈u, de raan Palual tɔ̈u, ke ka bï bɛ̈n ë nyin kënë yic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Adït ke käk Nhialic, yen Bishop keek, cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya wun kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, wun ke thok, paan Adau, paan Aguet, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku woi kɔc ke paan Adau. Aguet, ye Aguet ku Bol Adau. Awuɔk. Ade ŋac. Yen ka cak tïŋ kënë. An, tïŋ Palual. Pan mɛn nyan Palual. Ku acï thiëc, yak looi. Rin ke Bɛ̈nydït. Yak looi a wek kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ka tɔ̈u wo thïn, ku wek Pakuɛi. Na luɛɛl Adau ke malë, ke malë, ke nyan pan. Tïŋ pan Ajak Rɛɛc, Adhiɔ̈ɔ̈k. An, cɔl Athon Atïn Kueer Biöör, Adhiɔ̈ɔ̈k, paan Ayok, rin ke Bɛ̈nydït. Acïn kë buk lueel, ee Nhialic yen ka lecku, acan yen ye Jiëëŋ lueel ake nyak toc, ruɔ̈n nya cie dïït. Adau nyande dhiëëth, acï wënde dhiëëth, ku lɔ wën Adau ye nyande dhiëëth. Ku nyande wën Adau acï nyande bɛ dhiëëth, rin ke Bɛ̈nydït. Kuat Ajak, yen acï kuan ë Jiëëŋ në ka cïn ë dït. Wo jam ye kööl, yïn Aruɔ̈c yïn cï lɔ në kuan bäär ë cä. Na luel apaan Biöör, ka bäär. Na luel apaan Lual, ka bäär. Ku da nyaŋ aya, abäär ëmɛn en pan en Aguet. Lë ba luel ya Aruɔ̈c yen ɛn, ë nyiɛɛn. Ca raan, acï nyuɔɔth, acï këdɛn ë cɔɔl rïïm, ë rɔt looi, rɔt miɔɔth, rïïm ke Bɛ̈nydït. An, nyan alɛɛc anyiɛɛn, lë ba luel ë nyan man. Na yɔ̈ɔ̈k anyan cï riɛl. Rin ke Bɛ̈nydït. Acïn kë buk lɛ̈k yïn, Aguet en ka buk thiëëc, cï man cïn kuat bol dït, na lɔc cï guöm miɛt ye guöm yï bɛ raan loi lɔ̈ŋ ë mɛnhde ye cɔl Bol. Fa, ye cɔl Deŋ Bol aya, rin ke Bɛ̈nydït. Fa yen, ya lueel ke ka cuëc ke ka lɔ pïr piu, ku Bol abï jɔ abï. Bol acï bï ke bï jiëk abï cak në rin gɛɛr yen ke yen cak në rin ke Bɛ̈nydït. Ka yen acï bï dït buk lueel, go cä thiɛɛc abɛ̈i adë, ku muk nyaar ë wënda Adau apiɛth, ë nyan ë kuat bäär, ku nɛn kɔc ku rin ke wun ku wä ku jɔŋ. Ka bun a cï be, ku ye ke thar. agäk, aca thiëëc de cï bɛ̈i, go thiëëc gäk nɔm yïn arëët. Në ŋic den go lɔ ku jɔ akënë ke thaa. Akënë acï wo ye leec. Ke ya bï lɔ tueŋ, aca lueel parin kë bäär aa tök, ë tök ënë ka yek looi. Aa nyin kääc an thïn, ë nyin diëc thïn bï lë bäär yen thïn. Ku ke ye pan ënë atɔ̈ thïn ayadäŋ. So kënë atɔ̈ ya. Kaam bï parin kë bäär aa cieŋ cï man ŋic wo yen, wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kë ka bä lueel thïn tɛ̈ɛ̈n, aa de tiŋ tök, yï parin kënë kë bäär ke dɔ̈ɔ̈r guiir ku bï. Kënë ke nyin duɔ̈n, na gäm ke jɔl a tueŋ. Acïn raan döŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc guiir kedhie, ke kamaan kuɔ. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ku jɔl a lɔ paan yen kɔ̈k. Kënë ruɛ̈ikë, acaŋ muɔ̈ɔ̈th rin ke Jɔŋdït. Acï këdït bï ya lueel. Alɛɛc ke ke tɔ̈u ɣöth. Mɛnh cɔl Aguëëtë, ke wo märkë, mïn bï, acïn kë cuk tïŋ ë yen. Go ya rëër, rëër paande. Bï ɣɔn ye cuk ë röör, bï kɔŋ bɛ̈n bï ye kë cï kööl. Ku wo märkë, yï thaak ë cääric ku le yï baai. Kënë, alɛc wo Nhialic, ku ka ye wo Aguëët, ayeku yïn athiɛɛi, ku wo diäär kɔ̈k, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Kaku ka bï piath abï dï kuc kueen. Të ye piɔ̈n ë ɣɛn ye ka ke luɔi thïn, ke të ya thiɛɛi de ye kuany. Man acïn këdït buk lueel, wo mit piɔ̈ɔ̈th ku wek märkë, ku wo lec apiöl, yen paanden ye Aguëët lec. Akut mama na Aguëët, ee ku looi ye ŋa can en. Tiŋ cɔl Adöŋ Biöör, ee tiŋ adï bɛ̈n rët. Dhaman wään ye rin wo lɔ piny, yen taar rin wo rin lɔ piny. Cïn bï bä kɔn tïŋ bï la tɛ̈n Biöör ye nyin. Ku aye këdɛn ë looi wɛ̈ɛ̈r jam ë jam kënë yïn. Ee acï nyandɛn ë jam, man alɛɛc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Wo ke nyiɛɛr paan ë cɔl lɔ bɛ̈n. Wo ke tïŋ tök, wo ke yïn tök. Nyandɛn ë ke thiëc can amanë, kën gam, athiɛɛida. Ku wo yï bä rek ke bä, ku ye ku diöör kɔn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ye jam. Ye jam. Ee, yen ë cuk leec, yen yï Pariŋ ke bäär acï tëëk tɛ̈ɛ̈n, yen ke yen kën. Taban athiɛɛi ka kɔɔr, na kɔɔr athiɛɛi, ke kueer ee yök, agak yic, ku ka ye kuc sometime. Kë ka bä lueel ee kënë yic, në Akuɔl Biöör Ajök, ë malɛn, malɛn dïïtë. Ku yen, yen ɣa rɛ̈ɛ̈r kën Aguet. Raan acïn buk nyɔ̈ɔ̈k. Fa kë raan bï bɛ̈n, ë kuny paande yen abï bɛ̈n nyin kënë yic. Kɔc bï mɔ̈ɔ̈k, ku athiɛɛi bï bɛ̈n bɛ̈i. Can acï jiëëm lueel mal ë rou ë thɔ̈u. Akënë, ayïn ya. Arin kë ka bä lueel acï bï jam. Acïn bï jam ke tɔ̈ thïn. An cɔn bä rɛn tɔ̈ ke dun akɔc an Mayuan ba wïïk ku pan apiɛth. Amen. Ya raan. Rin ke Bɛ̈nydït. Yaar, Yaar na Koor Yaar. Ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca muɔ̈ɔ̈th, wei, wek paan wan Kuir, ku wun Kuir ëbën atɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee kë piɛth arëët. Bishopda, kanitha ëbën wek cï ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ade din ë raan ë cɔl Manyiëël Luth Acol, ee ye ker wut Aruai, wut Aruai yiic. So, nyin Akuɔl Biöör ë kääc an, ke ya muɔny Ayual, aba maar ke ruɛɛc kɔ̈k kuɔn tɔ̈ thïn. Ruai dɛ̈t de rou, Acol Gäräŋ Aguer, Mɛlɛ Aguer, ee tik ë wän määth, ee tik ë dan Akuec. Wɛi, ku Mɛlɛ Akuɔl Biöör. Na be rot, ka dan Deŋ na Cuɔl, man Bol, Bol Gäräŋ Aguer. Wën cï jam thïn nyin paan ë Lual. Ee Mɛlɛ ë baba dië, Mɛlɛ ë yan në Bol. Na nyɔk rot ke Biöör Ajuk, wun Akuɔlë, ke Biöör Abakï, ë Deŋ Yɔm, paan Pajiëth, ku ɣɛn, an, mɛnh nyan, paan Pajiëth, an, mɛnh nyan Mabil Aweer. Agut ɛn nyan kënë dït, acï thiaak, mɛnh nyan paan Aweer, en Aweer, Awaak acï thiaak, Thɔn Akuur, ka Koŋ Alueŋ ë Aweer. So, kë wën thïn ɛn aka, ku jɔ ba tɔ̈ wo Junubin, lakin wok abɔ̈ wut Aruai, wut Aruai ye. Happy birthday to Kuir Aruan Bol. Ku ye Kuir Aguën Bol. Ku looi lɔ̈ŋ ë Moses Deŋ Bol. Ku ɛn kääc ke ya wun Bol. Ama röör raan ye lueel ka lëu ba cuëth dhiëëth. Can Bol gɛɛk. Ë Bol gɛɛk, acïn Bol ë deec ciëën. Bol ëbën, ë kuande yï cuëëk, yen ke Bol ë rɛɛc cä. Ku kɔc tɔ̈ aɣeer wën cï general lueel, ku lueel wɛ̈ɛ̈t dït atem kɔ̈u, aa dhiëth ke ciëën. Ka lëu ke läŋ yic cuëëk, ago Nhialic looi bï mïthken bï ke dɔc kuet, ee kënë alëu bï röt looi. Dɛ̈ŋ aath, nɔŋ en yen Aguëër ke ben baai ciëk, ee piɔ̈n ë nyïïr ke Gäräŋ de Aguëër. Tɔ̈ Aguëër wei, ku dït, ku Acolic, ku Waak, nyïïr ëbën nyïïr ke Gäräŋ Aguëër acï bɛ̈n ŋiëc ciëk. Dɛ̈ŋ aath aya, ee nyïïr ke Biöör Ajuk, tɔ̈ Akuɔl kääc an thïn, ku man, ku nyïïr, ku malɛn ken kɔ̈k, acïn raan ye wek thiɛk man caan, raan yï caan, ë kuan ë dhiëth thïn ë DNA, yen ë ke yï caan. So, yïn Aruai, yïn cï tik yök, ka ca ŋiɛc taak de yen, bäk cï kënë ba looi, ba baai, ba maan nɔm, can bï ŋic ye ŋa cï la, ye ŋa cï la ye kuan cï kuan yiic. Kë cï piny cuɔl, wo tɔ̈ tënë Macar Deŋ, wut Aruai yiic, ee wën ë meel ënë, Aguëër adäŋ, ku ka lamada, tɔ̈u man ë tëde, ku wok ë cath ë thiɔ̈k dun aa kɔc wën cï jam ëtënë. We cuk ke leec, në dɔ̈ɔ̈r ya tɔ̈ kenë week, ku nyan thiinë, acï wɛ̈t wën cak lueel, abï happy birthday de, abï ba looi akan kɔ̈k ë yen ëtök, ë cï Nhialic, abï ca piɔl guɔ̈p, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, Nhialic cïn yïn. So, aye jiël luel malë röt ë thɔ̈u. So, kënë, yen ka cuk kɔɔr ku döŋ wei raan kënë. Nhialic kënë yen. Ku wo ŋot wo lɔ tueŋ, wo cï thiɔ̈k bï thök. So, ke ya kɔɔr ba lueel, aya lueel bäny, bäny cï bɛ̈n, ye bɛ̈ny de Duk, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th nyin duiic. You recognize your presence. Bɛ̈ny de Tui, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th nyin duiic. So, kënë abï tɔ̈u ya, wek cïn dhaman jam. Bɛ̈ny de nyïïr cï rɔt riar beek, aca tïŋ, atɔ̈u tënë, lakin acïn dhaman. So, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th, ye thar bï ŋoot nɔm wën kɔcku, Nhialic kënë yïn. Ke wo bï ben ë thök, raan kɔɔr ba cɔɔl, ee raan mac wok Nakuru tënë, acie nin, cï mɛnhdu mac, de nöm cï la paandu, wën ë Kenya, acie nin wook. So bɛ̈ny kënë, aya lueel, raan kënë acie nin, ë kuɔn ë ku looi yic. So, raan kënë, Bol Ajak Atem, atɔ̈ wo yiic tënë. Yen anɛŋ fursa kënë. Acuk leec ë can cï bɛ̈n. Acïn kë cie luɔi adhil, tɔ̈ wën Nakuru tïŋ, ee liu nɛŋ ka community cie jɔt. Ba yïn bɛ̈ny Bol, ba yïn welcome. Thiëëc Nhialic pïïr. Raandït ka ke wei Archbishop Moses Deng Bol, jɔl a Bonas, mac luaŋdan ë cɔl Saint Mark, Sarah Col Kɔt ke Bun kedhie, family da ruai, family den ya Guec, wut Kɔŋɔɔr ku ruai kun ëbɛ̈n, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Before kën ala tueŋ, I'm sorry, a few clarification ba ke kaŋ looi. Whereby ku kɔɔr ba ke kɔn ŋic ëtök, cï tök acï yic mak. Na tɔ̈uku, ku we kɔc musulin fi Nakuru, ka cï piɛth bï guɔ ya gurö ke bɛ̈ny de Junubin. Ku yï bɛ̈ny de cï jɔ nyuɔ̈th dhadu, ku luel ke cï jam. Wek kek kɛn wën ë bɛ̈ny. Ë tueŋ aa kaar bäk looi occasion dɛ̈t, ku an cï ka interfere kën ajuɛɛrdun, abï lɔ tueŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr, na nyuut Kɔŋɔɔr, paan de Tui, paan de Duken, paan de Bor County, ku jɔl a Padang, ku jɔl a Biai, Greater Bahr el Ghazal, ku Equatoria, ku Nuɛɛr ëbɛ̈n, we cak muɔ̈th nyindun ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë tueŋ, amit piɔ̈u nɔŋ Nhialic në paannhial, ku ye ke miɛt bï raan ruɛi piɔ̈u aya. Miɔɔc piɛth cï yiëk en, ë cɔl Kuir, kënë Aguet, alë ba lueel happy birthday to you, Kuir. Në ye kënë yic, acïn wël juëc acï ke lueel thïn, lakin töŋ piɛth important, an cie bɛ̈n birthday, ya lueel birthday tueŋ dï kën. Anɛŋ të an ŋiɛc thïn. Atɔ̈ ke wun piɛth an ayek dɔc looi, ku akënë kɔn cɔɔl të ayek tïŋ aguɔk acïk cök. Ba agut kë thiëëk cï wo bɛ̈ɛ̈i tënë. Nyan thëënë cɔl Akuër ë ke jɔ ya birthday nɔm asili kënë. Kë yen a birthday, acie birthday kɔ̈k ke dhal kek, acie birthday. Athuŋ ke kööl ɣɔn ë thiëëc yen ë kanitha yic. Ënë cök de Bible ë kueen, aluel athiëëc, ku thiëëc cök ke bï ye ke bei thïn, ku ben kɔc kɔ̈k ë bɛ̈n liep bɛ̈n. Cïn tëde kɔc ke Nhialic, aya lueel ayïn cï thiëëc yïn Kuër, ku cök ke bï ye ke bei thïn, acï ke thiëëc yic abï kɔc kɔ̈k abï ke ke bɛ̈n liep cök. Këde rou, abï lɔ nɔŋ nyankäi Aguet, ë këpiɛth cï luɔi en ë Kuër acï ŋic ëmën. Tɛ̈dë bï jɔ yök ë kënë yic. Raan bï piɔ̈ɔ̈c yen ë yïn, baba de abï lɔ kuc kɔ̈k ke pïïr, pïïr abï time dït aa lööm wën ë yen. Thial yen apiɛth ku luel yïn gɔm mɔ̈u ke yï koor. Piɔ̈ɔ̈c yen bï dït kënë yen, ka ben ka ŋic ku bï wun ku kuanden abï riëëu ëbɛ̈n ku ka bï dït. Apiɛth ke ŋic käŋ ke mɛnh cï kuanden caal both side pandɛ̈ɛ̈nden, ku jɔl a panden yï wun. Last, ke wek kɔc kuɔ, dhamandun acï jal, ku na de ka piɛth cït ka, ke ka suppose ben ke wël ke ba ya lueel thïn. So, yïn raan ë cɔl Aruɛi, yïn lɛc arëët. Na yïn kɔc nhiaar raan gɛɛk ba ya cɔɔl të tɔ̈u yïn thïn, ke cökken abï döŋ nɔŋ yïn ke ya thiɛɛi. Paan ë Nakuru, cieŋdun apiɛth arëët. Alë bï lɛ̈k kɔc mec ɣän kɔ̈k, ë ke tëëk luɔi ɛn kë la yïc. Wään ëkööl, wo këde occasion juëc yiic, wo nɛŋ bï ka luaak ëtënë, ku jɔl aa kërë mɛnh thiin wën ë cäk piŋ ke cï naŋ mishkila, ɣɔn cï ke cuɔny kɔc ke paan tɔ̈u ke thïnë. Meth ë tɔŋ thec kuak kë cï ɣɔn ku pɛi ke dhetem, acï bɛ lony wäär ëkööl. Fa I would like to apologize në kɔc ke waŋ lei, ë support ba tɔ̈u wën ë ke wään, but ë ke thii, meth aa lony ke këc mil, akëc cuat piny. Akɔc message ba cï apäl, ayek lueel an ë dhamaniaden. Akuɔ̈c ye ke lueel yïn cï jël Nakuru tënë, ku cï thaa bï kakë thök, acïn kë cie dït ku thök Nhialic atɔ̈u. Junubin ke Nakuru aa röt gam ku lɔ cï ke looi. Kë ban bɛ̈n thïn, ke we kɔc kuɔ. Ciɛɛŋ cäk nyuɔɔth, apiɛth bäk mɔ̈ɔ̈th thïn, bäk bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k bäk piɔ̈ɔ̈c. Acie dɔc jam social media, but wɛ̈t tök ca maan thïn tɛ̈ɛ̈n. Ku kë tök nhiaar thïn, acï rɔt luel Nakuru. We shabab, riëëukë diäär ke wɛ̈t amäthkun. Riëëukë keek Nhialic në paannhial. Diɛk wël ca puɔ̈c wecin, kënë ka cie jal. Ë tɔ̈u ku cï kööl tök. Acï ke kɔc wën ku deet, ku bï ke kɔc social media bï ke piŋ. I condemn in the strongest term possible, jam lɔ mɛmɛm cï kënë media yic. Fa we kɔc ke paan Junubin tɔ̈ fi Nakuru, we proud of it. Ka piɛth yakë looi ke ka juëc, ka piɛth ka rɛɛc yek lɔ lueel. Ë lɔ looi baai lɔŋ de Nairobi, ku looi bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k, ku dï lɔ giɛɛr Nakuru, lakin Nakuru aŋic ka piɛth ke looi. Acie Nakuru ëtök, acïn mïth yɔɔt wei, aa yɔɔt wei Juba, ku malat kedhie. Ku paandan acï döŋ ke clean, mïthkun aa ka ŋic. Fa wek, dhiac we läŋ Nhialic dun we dɔɔc, ku bäk mïth piɔ̈ɔ̈c, mïth bï yï kuer ke dït thïn, ka bï cieŋ apiɛth, ke wën ë thoŋ de Jiëëŋ, yïn raandït, ee të cï ke them gäu kun bï Nakuru. Mïth thii ke bɛ̈n, ayek bɛ̈ɛ̈i kanitha yic. Ku mɛnhë dït cieŋ de Nhialic yic, acie thoŋ de paanden, acie bɛ baai. Fa ŋɔ̈k thïn we dɔɔc dït, ku lɔ̈ŋdun, ya we lɔ̈ŋ abï mïthkun bï ke pïïr cieŋdun, ku cieŋ de kuɛɛtkun, ku cieŋ de kuatken, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, dhaman de paandun de cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku dhaman de paan de Jɔŋlei, ku paan de Tuic, aca bï bɛ thöl arëëtic. Yïn ca leec yïn MC of the day. Kë cɔl protocol, yen ka kën yïn ca bɔ̈ tën, ku acï minute aca ke dhiit, maybe acï ya ŋuan, ke ye gam ë käŋ kerou. Ku ya nhiaar cän bï mɔ̈ɔ̈th thïn aya. Rinkiɛ, ɛn ke Bol Ajaŋ Atem Deŋ Jɔk. Chairman dun, ama raan we luɔi, ë jɔl a cɔl thoŋ ben piath. Lakin different ye wo nyan luɔi ke ye dɔm. Lakin an raan luɔi nɔm week. Yen ke tan de kan, fa we ca kek leec, an cie nyan luɔi, but an raan luɔi nɔm week. Na ne kërac cï bɛ̈n, ke lazim ba kɔc wën week ba kɔ̈k köl. Yen ke luɔi diɛn. Ku alec kɔc dït, especially dɔɔc dït. Lɔ̈ŋ ya we lɔ̈ŋ ke an, këriëëc ëbën tiaam acï riɛl jɔ Bol Ajak ye bɛ̈ɛ̈i ke ɣɛɛc paan Ajaŋ Atem Deŋ Jɔk. Yen alɛɛc an wek aya ku jɔl a support dun ke we shabab. We bäny, payamat, ku county, ku state. My apology na wek. Na ca bɛ̈n, ku kën nyin kënë de, ku cï Bol cï tai, ke wo riëëu ku family loi këde ye kööl. Dɛ̈t abï bɛ bɛ̈n, ku ka bï tëëc man wäär akööl Secretary General de South Sudanese ka jam thïn. Ku I apologize, wo cï bï luɔi interfere kënë program cï looi, ë ke këda bɛ̈n ke Nhialic kënë wek. My brother, my student, Jamal. Bɛ̈ny Bol Ajak acuk leec, wël piɛth cï ke lɛ̈k wook, yen ke bɛ̈ny South Sudanese community Nakuru. So kënë ayïn ya, aŋiɛc ke we diäär, de ka juëc kuɔn ë ke looi. So raan alë bï yen thok microphone ke mony moc thii cï ke looi. Kënë abï yen ya. Ke acïn mubak, bɛ̈nyda Padaŋ ku tɔ̈u tënë, ke ka cuk loor, ku acuk welcome, ku tɔ̈ kënë wook. Ke acïn mubak adäŋ, bɛ̈nyda Bahr el Ghazal, ku tɔ̈u tënë, ke ka cuk loor, ku acuk mɔ̈ɔ̈th, ku abï rëër kënë wook ke lääu. Kënë ayïn ya, ee cïn dhaman, wëde cï wo miɔɔc thok jam, ku jam, can kënë këda ku athiɛɛi ke kɔɔr. Malec, ca we tɛɛm wei. Yïn wun kuir, ku ye mɛnh në nɛ̈r, aya lueel akɔc cï kueer birthday mɛnhdu yic, acïn dɛ̈ŋ bï alɛɛc piŋ thïn, bï bɛ̈n bei yï thok. So bä ye yen moc moc tök, bä kɔc bɛ̈n mɔ̈ɔ̈th, wo thök jam. Yïn ca leec man kuet, në mun cï meth mun, në në 1 year cïmën tɔ̈u. Yïn ca leec arëët. Raan dɛ̈t ba leec aya, ee Pathuyith, ee paan Ajaŋ-Gɔ̈r Bek. Yïn ca leec bɛ̈n cä we bɛ̈n, yïn ca leec. Ku ba lɛ̈k a, paan Alɛ̈k Thɔ̈ɔ̈r, ba leec aya, ba lɛ̈k a Anyaŋ, ba lɛ̈k a Palɛ̈, ya dhïnda, Pariŋ, jɔl a wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, we cak leec ëbën. Kɔc ke Nakuru, we cak leec aya të wën cä we nyuc tiit paandï, bɛ̈n cä we bɛ̈n, bäk blessing, bäk bɛ waan yic. Kɔc dït bäk we cak leec lɔ̈ŋ cä we lɔ̈ŋ. You know, ke cɔl alɛɛc is something very tricky, ënë lëu bï nɔm la määr. Raan tök ba rin, da ba rin ke lɔ̈ŋ jɔl rot looi cï raan yen kɛn leec. Acïn tɛ̈ de kën woi kɔc, kɔc aa nïïm määr. Ade raan kɛn leec specifically, ke we tɔ̈ we cak jɔl leec bï dun la we kɔc bɛ̈n we run. Ca nɔm määr ya, märkï. Wën Arɔk Gät, ke tïŋ wën Walɛn tïŋ Deŋ Arɔk, ba leec, kënë diäär ke Pariŋ ëbën, ku run kuɔny. Cï wok looi pïïr ku Deŋ ëlä. Na lɛc ɛn wek, ku wën akë kɔc, yɔk kɔc cïn ya, kɔc dɔ̈ɔ̈r, ku kɔc nhiaar röt, ku bï yï thiɛɛk röt, bï ya nyuɔɔth. Ke yen ɛn an cï bï jam arëët, këdï aa lɛc abac. Ka juëc kɔ̈k ke miɛt piɔ̈u, wën looi, baai paan atɔ̈ wën aa gueet, abï ŋoot ke bɔ̈, abuk kek aa cɔl week, cït cä we ye luɛɛl thïn. Ee Bible lueel, na cï kɔc kaarou ke diäk mat rinkï, ke wëlke aa ye tök ke yïn Nhialic ë gam. Raan gɛ̈ɛ̈r cï mat ë gam, ku wek kɔc cï lueel, acï Nhialic acï dhiɛl ke. Ku na kër, ë bä my lovely daughter këdï, ye ma nyan kërë cödït, ë bä jɔ wish happy birthday. Tɛ̈ cï kën acuk wok ke dɔc cath, wo jɔ ca yï pɛth, yï wut pɛth, yï wut pɛth. Na wään ye birthday tueŋ, ke mɛnhkai, guɔ rɔt dhiɛl dhiëëth, ba dhiɛl bɛ tɔ̈ thïn, because kënë abï ya bɛ nɔŋ en. Ke yen acä bï cuaar arëët, raan tök ba jɔ recognize, ke yen alɛɛc yen akën ka alɛɛc special, ee my lovely sister. Cï bɛ̈n all the way from Canada, ee man Awak, Awak Boy. Cɔl Angelina Nyamuŋ Agatkuɔi, arɛɛc cï yen tënë, ee man Awak Boy. An la piɔ̈u yum arëët, acïn raan paan Bol Gërëŋ tɔ̈ tënë manë, ke yen acï bɛ̈n yen tënë wei. Ee yen acï Bol dït, ee yen acï Rɛ̈dan dït, yen acï Biöör ë paan. Aca raan ma lëk wek, ka ya ŋic, Biöör atɔ̈ wei yic gam. So my sister Angelina, thank you so much for your presence. We are so indebted for your presence here. Please pass my greetings to Biöör later on. And thank you. Yen wek aca jɔ muɔ̈th kedhie, aba jɔ muɔ̈th, raan ba juëc. Shukran. Yen kë kɔɔr ku kan. So, ka wo ŋot wo röt tueŋ, jam acï thiɔ̈k bï thök. Yen ë ka ya ŋic ke bɔ̈ kënë bï kucde. So, mɛnë, raandan ë nɔŋ guur ke wo kɔn ŋɔ̈n Nakuru në tɔ̈u. Bï raan ŋic. So, yïn tuuc dït ë dun ade. Ee yïn abë kënë ben jam wïïr. Ba paan Bol jiëë ba be yïn athiëëc. Ya thiëër ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ye kënë tui ben nyin gɛ̈u ë kueer, ye yï Bahr el Ghazal, ba Padang. Lɔ thiëëc ë wal. Rin ke Bɛ̈nydït, wek kɔc kedhie, pɛ̈nkë röt piny, ku piɛŋkë ke cuk ke guɛɛrkë. Wek kɔc ke Nakuru, we cak muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Pariŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke thiɛɛi de Bɛ̈nydït. Wa buk ku cï kueer ku bï cïn, athiɛɛidu, Nhialic kenë wook, Nhialic kenë week. Ëköölë, ë ya ba jam arëët, ke thaak aliu, ba ke kuun ba ke lueel. Ë kënë, acäkï guɛɛr wek kɔc ke Nakuru. kɔc ke Nakuru, ka ye kɔc ke Junub Thudan. We cï guëër ye kënë, anhiaar ke apɛi ë täŋdun yic ku luɔiduön yic. Ke kë ba lueel, acïn kaam. Kë cï Aguer looi, kënë aruɛ̈n de Bor, acï kë cï looi ë Yithriɛl, ku jɔl aa Indian, ku Arab, aye ŋɛk du pande yic ke kɔc. Ku yen kë cï Aguer looi, kënë aruɛ̈n de Bor, acï dhuk kuanden yic. Ku jal ka cie ka ku jal aba ke kiët, ka cïn kaam kiët an keek. Ke yen cïk looi ke ye ruëny, kënë Aguer, we cï guëër ke ye mɛnhthiin ë bäk ke tïŋ në kën anɔŋ akököl, cï ke jak kɔ̈k. Aye lueel ë thoŋ Arab ke ihtiram, aye ke tɔrɔm. Lueel ke English ke nɔŋ ke cɔl dogma. Ku thoŋ de Jiëëŋ aye lueel ke ka ye ke theek, de ka ye ke riëëu. Kë cïk looi man ke ka ye ke theek, ke ye riëëu. Wën aa lë lɛ̈k këde Indian, nyan ë Indian acie thiak jɔmic, ee thiaak ë kuanden yic. Ee lë mɔc Indian cï jäl, yen ke jɔl lɔ kuat pei. Cï man ë raan nyan tök man ke yen naib de wun ë yemuk America, ee nyan ë Indian. Ku ka cï jën paan ë Indian ë kë lɔ. So kë cäk looi, kë cï looi ya ruɛi ba lɛ̈k week, kënë Aguer, ee kë cï looi kɔc ke muk kë akukun ë luɛɛl. Aye Malual ë Gɛ̈r Nyaŋ. Malual ë Gɛ̈r Nyaŋ anhiaar acieŋ de Jiëëŋ cï dï tɔ̈u tëde, ë cï rɔt waar. Ka cï raandan ë Jɔŋlei, acï bɛ keny kë nyan ë Maluet, go lɔ ku lueel, kɔc ke Jɔŋlei, duɔ̈k keek jɔ bï ke cök tënë, abï paanda bɛ yen yic. Tiŋden ke kek wɔ ke 11, 12. Ku kɛ̈ɛ̈c, ku lueel, kɔc ke Jɔŋlei ka ye dömiɛt, abï paanda bɛ tɔ yic pur. Yen ka cï kuëër raan, ku acä rin ke be lueel. Ku yïn raan ë lueel en ë Malual acä be lueel. Ee jɔ kek ya ë bɛ rɛɛc raan. Ku kënu ee cieŋ en ka kɔɔr bï ka ke Malual bï ku tɔ̈u të cï man ye ke yen luɔi. Wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r en. Acï Aguer looi kënë aruɛc, kë cï looi ë Malual, bï raan a lɔ bɛ̈n ë kuande yic. Ku raan ë cie looi cï Maluet, ajäŋ ë duööt cï looi, 64, run de 64, 65, 66, ku lueel ë nyïïn ë paandan, duökï lɔ të pei, ku wëër thii, lɔ̈mkï ke nyïïn agut bï baai loi miäk, abï ya abuk jɔm ba kiëët. Ee wɛ̈ɛ̈r cï wɛ̈ɛ̈r ë Malual ë Gɛ̈r Nyaŋ ɣɔn cä jäŋ looi. Ku ka cï bɛ luɔi, cï bɛ luɔi. Yen ka kɔ̈k ke bä ke lueel, piny acïn kaam. Yen yïn aruɛc, yïn aguëër, Nhialic kenë week. Kë cäk looi, we cï ka ke Jiëëŋ, ku ka cï ma wun cäk lueel ke Yithriɛl, ku ka wun cäk lueel ke Indian, ka cäk ke kiëët, ku wun cï këde Malual kën ajäŋ ë duööt, acäk looi. Yen yak looi wɔ ya, ku we kɔc jak de piööc ye kën. Bï raan piny ateem kɔ̈u, bï këde bɛ lööm këde piɔ̈mden, ë këde piɔ̈i wek ë këde ni tök, we cak leec rin ke Bɛ̈nydït. Uncle Sugudun de leec, wël piɛth ke lɛ̈k wook, yen ë ka kër jamda. Ku ye mɛnë, aa ka thii bä ke caal, ba dhɔ̈ɔ̈r buur, na rɛ̈ɛ̈r bï cin. Kënë ayïn ya, ku cueer, wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku Rëërda wën thɛɛr ke wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋicku. Ë ya paan nyandu tɛ̈n, ku ye paan wän muk tɛ̈n, ku ye paan nyandu, ku ye paan kuaar, ku ye paan ŋölëŋ. Ya bas. So ke wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r wek rëër tök, wek cie kat röt. Aya luel wok rëërda yic, wok rëër tök. Ku ka buk kï thök, ke wɛ̈t ca lueel, ba bɛ̈ɛ̈r, ca wok ë kɔ̈rkuɔ, närkuɔ, atɔ̈ wei yic, ku mathuɔ̈ɔ̈da atɔ̈ wei yic. Kënë, aya lueel cak piŋ, ë thoŋ Jiëëŋ ca lueel. Këde rou, ai panɛɛr de pïr, pɛn ye looi birthday de ye köölë, acï ke cin bɛ̈ɛ̈i, acï wɔ yen crate ke 10 ke soda, ke crate kë atɔ̈u luɔi ëtën. Akënë, aya lueel, acïn kë cï döŋ wei, la dek ca bɔ̈ nhom, ku raan atɛ̈ɛ̈n piɔ̈u wei tëde jam. Päl ɛn, kɔ̈th raan jam tei ladhim bï nɛ̈k jam lueel ye guöp. Ku kënë aya lueel, acïn kë lueel thïn. Wël acuk ke lueel kedhie, atɔ̈ bicip ke thïn, aya lueel wɛ̈ɛ̈r diu raan piɔ̈u bï bicip abï läŋ wei. Ku cɔk kɔc thiɛɛi, ke tïŋ paan ya ruɛi kën Aguëër, ku buk kuir, buk thiëëc. Kënë aya lueel, an bï kɔc tɛ̈ɛ̈n, rinkï, an ke Isaiah Bul Akɔl Akeny de Bul. Kan ë wɛ̈t Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Tueŋ ke Nhialic në paan nhial ku piny, ka cuk gäm alɛɛc wodhie, ku ke kɔc cï guiir ye kööl. Ku wun ë Nhialic kööl, ku bɛ̈n loor. Këde rou, ë wääda, acï Moses Deŋ Bol, ka nɔ̈ɔ̈m, ka loor, ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen abun kedhie, wɛ̈ɛ̈r umbrella de wääda yic, ye kööl ke cä bï bɛ, ke cä bï mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɛn aa Kërtho cï bɛ̈n kedhie, ke cä bï mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen, kɔn wok abun ka kɔn cï cuɔp. Ku ke kɔc rɛ̈ɛ̈r ke kedhie, aake bɔ̈, acän kërë kë looi, man awën cï ŋɛk këde lueel, rin ke Bɛ̈nydït. Raan ë cɔɔl Aguëër, ee raan ë luaŋde Yecu, cɔl Christ, ë ke luaŋde. Ku luaŋ looi ë thïn, ee Sadimak. Ku ma looi yen Sadimak, acie kɔc ke Sadimak ke mabsut yen, ku cɔk an, mabsut yen man, ee cän cï bɛ̈ny luɛɛl, raan cɔl Sarah Jeremiah Ŋicku. Yen acï lɔ South Sudan, ku le riääk le yök. Ku acï cop wään akun, ku yen abɔ̈ ke ye raan riääk piɔ̈u. Rɛ̈ɛ̈c yen la yök, ayen akën bɛ̈n. Rɛ̈ɛ̈c de cäc ka ke wun jam cɔl Bul Mabiöör. Ku nyin de kɔc ke luaŋ de Yecu, acïn buk lɔ dhil. Abä den cɔɔl, cän ee këden, rin ke Bɛ̈nydït. Ku yïn raan ëbɛ̈n, ee 1 minute apac, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An bï aa kuɔ̈c ëtök. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wundan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cä muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Paan ë kɔc ke wëi, wärkiä, ke we wä ke bï, ku jɔl ka wä nɔn Nhialic, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen Sarah dït yïn cä leec, aya luel aca wo pɛɛc. Aya luel aca wo pɛɛc, raan ë cɔl Aguëër ee raan luaŋ de Yecu. Luaŋda de Yecu tï, yen ke luaŋde. Ë ka tɔ̈ ke kën mɛnde. Ku duk de mɛnde. Bï ye köölë, ku jɔ wo ŋic rin ka cïn ke buk maan. Ka Nhialic cä kën de bol ë Gäräŋ. Ka cï yïk ë gäi rin ye köölë, ka luaŋ de Yecu akïn liɛɛr, ku Sadimak akïn liɛɛr. Go cï a kɔc ka guiir wedhie. Yen ë wek kɔc të luaŋ tën wedhie, wek cä ke leec kë cä wek rin ë cɔl de bä ka guiir thïn. Ku yen ë kuny da guiir, yen ë ka ya yen ka ka kuet ya. Ka dï ku Akɔŋɔ̈ɔ̈r, yen acïn kë bä lueel, ai kɔc tɛ̈ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔl a tun ke Kristano ke kueer. Aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Yen ca ke mïth thii tɔ̈ ciëën ca ke bï, wɔ cï thiɔ̈k thok. Kë tueŋ ba lueel alɛɛc, cï Nhialic tëde ëkööl ë kë tueŋ, kööl thiɔ̈k në wɔɔk. Këde rou, birthday looi në ëköölë, Thiɔ̈k Kuër. Yen kë cɔl athiɛɛi, ee kë ye lim, ke kë ye kuc. Ku na cï kööl raan abɛ̈n kɔc dït, wok akuc raan ke kööl dhiëëth yen. Kɔc acï gɔl ëmën. Ku na cï kɔc gɔl, ke mïth cï ke dhiëëth abï mïth ke kööl dhiëëth yen abï ŋic. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ëmën athiɛɛi, të nɔŋ wun Kuër, ku jɔl a man Kuër. Acän cak birthday Kuër cak bɛ̈ɛ̈i luɛɛk ke kööl. Yen ee wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët ku wo ya guur. Na loi birthday de mɛnhdu, ku leer në kanitha yic, ka bun juëc arëët ku mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ku na jɔt bï leer ë ɣalic, ke cïn abun juëc lɔ thïn. Kënë na nɔŋ raan cï birthday mɛnhde ya taai cam bï bɛ̈ɛ̈i në kanitha yic, ka bï athiɛɛi ya dït nɔŋ en. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë wɛ̈t yen tueŋ, ke wɛ̈t akër. Wɛ̈t akër, ɛn acï lɔ Junub, ɛn abɔ̈ wään miäk. Kɔc ke piny de Junub aa we muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Archbishop Moses Anur, ye lueel mäth kɔc ke Nakuru ka. Archbishop Moses Anur, we muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔl aa kɔc ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen aba yen wada Archbishop Moses Anur, dan bï kɔc ke bɛ̈n thiëëc ku në wɛ̈t athiëëc lueel. Thiëëc Nhialic pïïr. Lɔŋ wär akëc lɔŋ, wämäth Ruei, ku jɔl a madamda aca leec, cï ke la cɔɔl, ba bɛ mat ke keek alɛɛc, ruɔɔn, cï mɔnhden cï lɛ̈k ruɔɔn tök. Cak piŋ wën aruɛɛr mäthdiɛ̈, ku mïth adu abɛ mat alɛɛc kën mäthde yaköl. Kën rou an cä kuur në Nakuru, ku jɔl a Mathiëc ëbɛ̈n aca leec, ɣɔn cï wek abɛ loor, në mit puɔ̈u pɛi. An mit puɔ̈u pɛi, alëŋ ayï kë luɔi ke ku cal kɛn bï a bɛ̈n, ke nhiëër ku ɣɔn wek abɛ̈n loor. Të buk lɔŋ thïn akïn, wa bï Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc, man thiin cï muk pial guɔ̈p, lɛ̈ɛ̈r wuɔ̈t tök. Buk Nhialic thiëëc bï yen, ku jɔl a wun ku man bï ke thiëëc for the rest of their life. Kën rou, wa bï Nhialic le thiëëc, läŋ camdan cï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, bï Nhialic bï thiëëc, ku cam buk man buk yiëk athiɛɛida. Kën diäk, wa bï lɔ̈ŋ bï Nhialic bï wo dhuɔ̈k an, kuan ke bï yok thïn, ku wo pɔ̈l ku wo dhiëëth. Ku na cï thök lä, ke wok aa bï kek, bï jal gut, bï jal teer, bï ye lueel ë warak bï ke caal, wok aa bï din dan de ye kek, la happy birthday, buk jal lueel wedhie, ku bä ke yok jal gut bï nhïïm piny ku lɛ̈ŋ. Nhialic ku lɔ̈ŋda. Nhialic Bänyda alɛɛc, yïn apɛi cuk ye yïn, nɔn cïn mathiin cïn muk duööt, ku ala puɔ̈th yök Nhialic ku cïn ye wun ku man. Ku thiëëc wok yïn, ku bä thiëëc, ku bï cil ciɛɛŋ ŋic, ku jɔl a wun ku man aya. Bïk cil ke ke pɔ̈l gup, ku bïk man bïk ŋic bɛ̈ɛ̈i nhial, ku bɛ̈n ke mɔɔc mïthkɔ. Yïn thiëëc bï Nhialic, mïth cï guiëër wok, raan ë guiir en, ku jɔl a raan ë yök en, thiëëc kek kedhie ku juɔk kek. Kɔc cï röt gam bïk mac bïk guum, ye kek athiɛɛidu. Jɔl mac bïk guum Nhialic guiir miëth kënë wook, jɔl bï athiɛɛi riɛm kënë. Ë thiëc ku wok thiëëc, ku wok bɛ̈ɛ̈i wën pial guɔ̈p, ku bï ben thiëëc wok bɛ̈n buk an, kuan ke bï wok thïn ke wok kɔn kedhie. Ku yɛn kɔc ku yɛn kacdun buk acie piɛth an, wär kedhie rin Yecu Kërtho. Wok abï jal lɔ tëde kek. Ku jɔl ku këdan bï ye lueel, happy birthday, jɔl ku lueel wedhie. Ŋuɛ̈ɛ̈n bä cak wat nɔm tënë wek. Luelku ke wo cuk nyïïn wɛl nyanda thiin wën ë kɔ̈u. Man wën ë kɔ̈u.